דאנערשטאג יתרו תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם איגן שיטת גראס קדם קיין פארמעסט זענען די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן א ספעציעלע גאסט הרב הגאון רבי אלעזר ניסן רובין שליט א, מגיד שיעור בית מדרש קלויזענבורג ראדאמסק רעדן וויכטיגע עניינים אין כבוד הבריות בהלכה ואגדה, די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו רבי איציק זאלדין, לנשמת אביו ר' משה בר רבי יצחק אייזיק, אמו חנה ליבא בת ר' משה, און אויך רבי ישעי' הערשקאוויץ לנשמת אמו די יארצייט איז מארגן חי' סערל בת ר' צבי. יעצט האב איך די כבוד זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי אלעזר ניסן רובין שליט א אונז געבן אביסל חיזוק וועגן די ענין פון כבוד הבריות בהלכה ואגדה, הרב רובין שליט א. אויסלעשן די סעלפאון, כבוד הבריות. בסייעתא דשמיא ברשות כל הקהל הקודש, די נושא פון די שיעור, כבוד הבריות, אין חזל ווייסט מען איזהו מכובד המכבד את הבריות, צו ס'מיינט אויסלעשן א סעלפאון, צו ס'מיינט נאך צענדליגע משלים בהלכה, באגדה, בהשקפה, בהלכות ובהליכות פון חיי היום יום. ס'הערט זיך באמת מער ווי א מוסר'דיגע נושא, מכבד זיין א צווייטער איד. אבער די שיעורים דא בעיקר זענען געווידמעט אויף הלכה, און פארשטייט זיך אסאך מאל באגעגענען זיך די צוויי, הלכה והשקפה איז איז א חטיבה אחת וואס א מענטש לעבט זיין לעבן על פי התורה, אמאל איז עס א דין אין שולחן ערוך, אמאל איז עס א געדאנק אין מסילת ישרים, אמאל די פיפטע חלק שולחן ערוך וואס איז א שילוב פון אביסל פון ביידע. איז לאמיר קודם זעהן ווי אין די הייליגע דברי חזל אונז טרעף מיר די נושא פון כבוד הבריות. איז דא כמה מקומות, פארשטייט זיך די געדאנק קען מען ארויסקוועטשן פון אסאך מקומות, פון עובדות און הנהגות פון תנאים ואמוראים, מ'רעדט אבער אין איין ווארט ווי מ'טרעפט עס אין חזל, קודם כל לאמיר די חזל וואס רשי ברענגט אין יתרו, די לעצטע רשי אין יתרו, ענינא דיומא, לא תעלה במעלית על מזבחי אשר לא תגלה ערותך עליו, פארוואס מאכט מען נישט קיין שטיגן מען מאכט א כבש למזבח, ווייל ס'זעט אויס ווי גילוי ערווה ווען מען שפרייט אויס די פיס, און מ'איז מבזה וועמען? די שטיינער, מה אבנים הללו שאין בהן דעת, ס'איז כל שכן פאר מענטשן, מען דארף זיך רעכענען, מען דארף מכבד זיין א מענטש. אין חזל טרעף מיר א גמרא ברכות, די גמרא ברכות י ט, וואס דאס איז בעצם די יסוד פאר די נושא גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה, מען מעג אפילו עובר זיין אויף א לאו אין די תורה למען כבוד הבריות, וואס מיינט דאס כבוד הבריות און וועלכע סארט לאו, דאס איז א גרויס חלק פון די היינטיגע שיעור. א גמרא אין ברכות כ ח, כשחלה ר' לעזער נכנסו תלמידיו אצלו לבקרו. און זיי האבן געבעטן ילמדנו רבינו אורחות חיים כדי שנזכה בהן לחיי עולם הבא. ער האט אויסגערעכנט אפאר זאכן, די ערשטע זאך וואס ער האט געזאגט, היזהרו בכבוד חברכם ותזכו בהן לחיי עולם הבא, דורך די אלע זאכן וואס די ערשטע איז געווען כבוד חברו וועט מען זוכה זיין לחיי עולם הבא. די משנה אין אבות פרק ב' יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כיבוד חברים, ס'איז דא א טייטש אויף דעם, א מענטש אמאל מ'איז אים מכבד, ער האט א נסיון פון כבוד, פון גאווה, זאל ער טראכטן ווען ער וואלט זיך אליין מכבד געווען, טראכט וואס דו אליין זאגסט אויף זיך, הרב הגאון הצדיק המפורסם, אדער דו ביי דיך אין dining room, דו זעצט זיך אוועק אויבן אן, עס קאסט א שמייכל, ער לאכט דאך פון זיך אליין, יהי כבוד חברך, ווען יענער דיך מכבד, חביב עליך כשלך, אזוי ווי דו ביסט דיך אליין מכבד. אבער צוריק צו פשוט פשט, כבוד הבריות, כבוד חברו. למעשה, כבוד הבריות איז נישט נאר פאר ערליכע אידן, אפילו פאר א חוטא. די גמרא בבא קמא דף ע"ט, רש"י ברענגט דארט פארוואס מען צאלט ד' וה', חמשה בקר תחת השור וארבע צאן תחת השה, פארוואס נאר פיר מאל אזויפיל ביי א שה, ביי צאן, ווייל די גנב איז נתבזה געווארן, ער האט עס געדארפט שלעפן. וועם שוינסטו נאכאמאל? א גנב? אינמיטן די מעשה הגניבה. דאס מיינט אז מען דארף זיך מיט יעדן רעכענען. דא א תשובה אין אגרות משה סימן נ"א, חלק ב', וואס איינער פרעגט אים אן צו מען מעג געבן פתיחה, פתיחת הארון, פאר א איד וואס איז נישט אזוי ערליך, אין יענעם פאל האט ער געהאט נעבעך חתונה געהאט מיט א גויה, אבער ער איז א אנערקענטע מענטש, ער האט ווי מען זאגט א סייג ושיח מיט די הויעכע פענסטער, מען דארף אים עפעס געבן כבוד. צו ס'הייסט חניפה לרשעים, די גמרא סוטה רעדט דארט וועגן די גנות החניפה. זאגט ער, בעצם דארף מען מכבד זיין יעדן איינעם, וואס האבן מיר יעצט געשמועסט אז מכבד את הבריות מיינט אפילו מיט א גנב דארף מען זיך רעכענען מיט זיינע געפילן, מען דארף אים געבן כבוד, איי עס איז חניפה לרשעים, זאגט ר' משה פיינשטיין, באמת די יסוד איז א פשוטע יסוד אין מוסר, מענטשן מיינען אז מען זעט א עושר און מען זאגט אים א שענערע גוט מארגן, אה דו חנפ'סט זיך צו די עשירים, דאס איז נישט טייטש חניפה. א מענטש וואס האט א מידת האמת זאגט נישט קיין שענערע גוט מארגן, האט א מידת השתוות צו יעדן איינעם, ס'איז אמת, ס'גייט אים נישט אן, א עני, א עשיר, אבער דאס איז נישט חניפה, חניפה. ווי מ'זעט אין מסילת ישרים און אנדערע ספרי מוסר, איז ווען איינער טוט א שלעכטע זאך, און דו מאכסט צו די אויגן, אה, איך וועל אים גארנישט זאגן, איך וועל נישט קענען הוכח תוכיח, ווייל אפשר גייט ער מיר אמאל געבן עפעס גוטס, עס מיינט אז דו פארקוקסט אויף מעשה רשע, און דאס מיינט דו חנפ'סט צו מענטשן וואס טוען עבירות, און דו חנפ'סט דיך מיט די עבירה, אז דו גייסט נישט רעדן דערפון ווייל ווילסט דיך לעקן צו אים. אבער סתם אין אנדערע זאכן אים געבן א שיינע כיבוד, איז מיינט נישט האסט דיך חונף געווען צו א עושר אדער אין דעם פאל צו א רשע. אוודאי מען פרובירט נישט צו געבן עליות, א באקאנטע ברייטע שאלה פאר זיך, איינער וואס איז נישט קיין שומר שבת וכדומה, אבער זאגט ער בעצם מאכן א כיבוד איז נישט געפערליך, מען רעדט אפילו פון נישט ערליכע אידן. כבוד הבריות איז נישט נאר פאר אידן, נאר פאר גוים אויך, וואו ס'שטייט בריות אין חזל מיינט עס, פאר דעם שטייט נישט אדם, מ'זאל נישט קענען מפלפל זיין אתם קרויים אדם המכבד את האדם, המכבד את הבריות. פארוואס הייסט עס טאקע בריות? ווייל ער איז א בריה פונעם אייבערשטן, ער איז יציר כפיו פונעם אייבערשטן, כי בצלם אלוקים עשה את האדם מיינט מען די גוי אויך, אזוי שטייט די רמק שרייבט עס אין תומר דבורה, אז מען דארף מכבד זיין אפילו א גוי ווייל ביסט נישט אים מכבד, ביסט מכבד דאס איז כבודו של מקום כי בצלם אלוקים בדמותו ובצלמו האט מען געמאכט אפילו די גוי'אישע גוף אויך, און מען זעט בפירוש. דער רמב ם לערנט אזוי, דער רמב ם אין הלכות סנהדרין אין פרק כ ד ווען ער טוט דורך די קוואליטעט וואס א דיין, בפרט אין בית דין הגדול, פאר מען גייט אים אויפנעמען אין לשכת הגזית, דארף מען זען צי ער איז קוואליפיצירט, און איינע פון די זאכן איז וויאזוי ער געבט זיך אפ מיט כבוד הבריות, ולא יהא כבוד הבריות קל בעיניו, שדוחה אפילו לא תעשה של דבריהם. אין רמב ם ווייסט מען נאכנישט וועלכע כבוד הבריות ער מיינט, נאכדעם לייגט ער צו וכל שכן כבוד בני אברהם יצחק ויעקב המחזיקים בתורת האמת, דארפסטו אוודאי מכבד זיין, זעט מען קלאר די רמב ם האט געלערנט אז באופן כללי גייט עס אויך ארויף אויף גוים. נאך מער. אין ספר חסידים אין סימן שנ ח ברענגט ער אז א גוי, נכרי הזהיר בשבע מצוות בני נח, אל תזלזלהו ותכבדהו, יותר מישראל שאינו עוסק בתורה. א ערליכע גוי זאלסטו מער אין א געוויסע זין, דאס איז נישט קיין סתירה מיט אלע מימרות אז די ערגסטע איד איז בעסער ווי די בעסטע גוי, מען דארף האבן שכל, ער מיינט אין א געוויסע בבחינה מסוימת איז דא א געוויסע רעספעקט, א כבוד, וואס אונז רופט מען כבוד הבריות, וואס מען דארף געבן אנערקענונג פאר אזא גוי, וואס אין רמב ם שטייט איז חסידי אומות העולם און ער טוט שבע מצוות בני נח, הגם על פי רמב ם איז עס נאר ווען ער טוט עס לשם שמים ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, נישט ווייל ס'איז קארעקט ווייל אזוי דארף עס זיין, דאס איז זייער זעלטן צו טרעפן, אפילו א גוי וואס איז ארנטליך און ער טוט איינהאלטן די זאכן מיינען לשם שמים, וויאזוי ס'זאל נישט זיין, אבער לויט די ספר חסידים דארף מען אים מכבד זיין נישט ווייניגער ווי מ'איז מכבד א איד. און דאס איז אויך וואס מען זעט, די משנה אין אבות זאגט, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, הוי מתלמידיו של אהרן, רופט זיך אן די יעבץ אין זיין ספר לחם שמים, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה מיינט אפילו גוים, ווייל בריות, וואו ס'שטייט בריות מיינט אפילו גוים, איז אונזער נושא פון המכבד את הבריות, און כבוד הבריות, און גדול כבוד הבריות שדוחה, די אלע זאכן, ס'איז געווענטליך נישט אזוי נוגע פאר גוים. אבער אונז לאמיר צוריק קומען צו די עצם שמועס, מען דארף מכבד זיין יעדע איד, ראשית חכמה שער הענווה זאגט, צריך לכבד את חברו אפילו קטן, קטן קען מיינען אין עלטער, ס'קען מיינען קטנות המוחין, ס'קען מיינען איינער וואס א אפגעריסענע ארעמאן, וואס איז פארקערט פון א זקן און נשוא פנים, קיינער קוקט אים נישט אן אין בית מדרש, דו זאלסט אים מכבד זיין, צריך לכבד. למעשה גייט עס נאך ווייטער, אונז רעדט מען דערווייל פון מענטשן, לכבד את הבריות, מען דארף מכבד זיין אפילו א דומם אויך, מען ווייסט די גמרא בבא קמא צדיק ב' זאגט בירא דשתית מיניה מיא לא תשתי ביה קלא, זאלסט האבן הכרת הטוב און מכבד זיין א בור וואס דו האסט געטרינקען וואסער, מען זעט ביי משה רבינו ווי די מכות, און די שיטה מקובצת ברענגט דארט אין בבא קמא אז די ר"י מיגאש רבינו יוסף הלוי האט פארציילט אויף זיין רבי רבינו יצחק, דאס איז די רי"ף, אז די רי"ף האט אמאל נהנה געווען פון א מרחץ, איז איינגעשטאנען ביי איינעם, האט זיך געוואשן אין א מרחץ, און שפעטער איז יענער געווארן א ארעמאן און מ'איז געלאפן איבער די מרחץ, עפעס א גאנצע א מלווה האט עס געוואלט צוכאפן, מ'האט געברענגט די דין תורה פון דעם מרחץ צום רי"ף, און ער האט געזאגט איך וויל אויף דעם גארנישט פסק'נען, ווייל איך האב נהנה געווען פון דעם. וואס מיינט הכרת הטוב? אפילו פאר א דומם. מ'דעקט צו די חלה שלא יראה פאת בושתו, דאס האט נישט מיט הכרת הטוב, ס'האט אבער מיט בושה, מיט מכבד זיין, וועמען? נישט אפילו א בעל חי, א דומם, ס'איז א צומח, ס'איז געוואקסן אבער ס'איז גארנישט, מ'זאגט א מעשה ברב ישראל סאלאנטער איז אמאל געקומען שבת איינעם און די באלעבאסטע דארט האט פארגעסן אנצוגרייטן א חלה דעקל, און די באלעבאס האט אנגעהויבן שרייען שוין ווייטער האסטו פארגעסן! רופט זיך רב ישראל סאלאנטער דו ווייסט פארוואס מ'דעקט צו די חלה? שלא יראה פאת בושתו, מ'זאל נישט פארשעמען פאת, און דו גייסט לכבוד דעם פארשעמען א מענטש, א אייגענע ווייב? אבער מ'זעט אפילו ביי דומם, רבי אביגדור מילער. ברענגען זיי ווען ער האט געענדיגט נוצן א רעקל א בגד, ער האט עס גענומען, ער האט עס שיין צוזאמגעדרייט, ער האט אנגעהויבן רעדן צום בגד, ער האט געזאגט איך האב הכרת הטוב פאר דיר, איך האב געהאט א געלעגנהייט צו זיין א איש מכובד דורך דיר, און דו האסט מיך אזוי משמש געווען, איך האב דיך געטראגן יעדן טאג, און נאכדעם האט ער עס שיין ארומגעוויקלט אין איין זעקל, נאך א זעקל, הכרת הטוב פאר א דומם, בפשטות מיינט עס צו זאגן, כדי משריש צו זיין אין זיך הכרת הטוב, דער בגד, אמאל זעט מען די ראשונים אז ווען מ'רעדט פון בערג וכדומה איז דא א שר, מיינט צו זאגן די מלאך, די מזל, פאר זיי אפשר הכרת הטוב, דא איז דאך ממש א שטיקל סחורה, ס'איז גארנישט, די מאטריאל וואס דו מיינסט טאקע אז ס'איז דא עפעס א הרגש דא, אבער ס'איז זיך אויסצולערנען מענטשליכקייט, א מינוט, איך האב אים געטראגן א יאר צוויי, לאמיך האבן עפעס א געפיל פאר אים, איך גיי אים באזייטיגן, אבער בדרך כבוד. ס'איז א וועג וויאזוי די השקפה פון תורתינו הקדושה לערנט אונז אויס וויאזוי צו האבן א מהלך המחשבה צוצוגיין צו זאכן, און פון דעם וועט מען מאכן א קל וחומר כל שכן צו מענטשן אזוי צוצוגיין. על כל פנים, לאמיר אביסל אריינגיין אין די כללים צו זען די עיקר איז וואס מיינט גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה, הייסט ס'איז דא געוויסע זאכן וואס אפילו א לא תעשה שבתורה וואס מ'מעג אמאל מוותר זיין אויף דעם ווען ס'קומט אן צו כבוד הבריות כדי למנוע בושה, אומאיינגענעמליכקייט פון זיך, פון אנדערע, ווען איז דאס, וויאזוי איז דאס, ווי אפט איז דאס, וכל המסתעף. איז למעשה לאמיר צוגיין צו די דברי חזל, די גמרא אין ברכות י ט, די גמרא זאגט דארט אז איינער וואס מוצא כלאים בבגדו, אפילו ער איז אינמיטן די גאס, ער זעט אוי ס'כלאים, פושטו אפילו בשוק, איי ער שעמט זיך, און גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה איז וואס, לא תלבש כלאים, פיין אבער עס איז דאך דא א זאך וואס איז דוחה א לאו, זאגט די גמרא ניין. דוחה לא תעשה שבתורה מיינט נאר א איסור דרבנן קען מען עובר זיין, ס'דא א לא תעשה וואס הייסט לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. א איסור דרבנן מעג מען עובר זיין ווען ס'א מצב פון בושה, כבוד הבריות, אבער דא האסט דאך כלאים. צו מאכן עס בקיצור נאך א גאנצע סוגיא מיט א תא שמע, און די גמרא זאגט דארט אז א מענטש האלט אינמיטן גיין צום קרבן פסח אדער למול את בנו, און ס'איז דא א מת מצוה, זאל ער אלעס אפלאזן גיין צום מת מצוה, ווייל גדול כבוד הבריות, נעבעך א מת האט נישט ווער ס'זאל אים קובר זיין, ער ליגט אליין דאס איז כבוד הבריות, ס'איז דוחה, דאס איז שוין דוחה אפילו א מצוה מן התורה, ער גייט לכבוד דעם מבטל זיין פסח אדער מילה, די איינציגסטע צוויי מצוות עשה וואס זענען כרת פאר דער וואס איז זיך מונע פון דעם, זעסטו דאך אז נישט נאר ביי איסור דרבנן, נאר אפילו נישט א איסור תורה מיט א לאו, אבער ס'איז א ביטול עשה וואס אבער נישט ווייניגער, אז מ'רעדט דאך פון כרת, און משום כבוד הבריות טוט מען עס עובר זיין, זאגט די גמרא יא, בשב ואל תעשה, ער גייט לכבוד דעם וואס ער איז זיך מטפל מיט די מת גייט ער נישט מאכן ברית מילה און נישט מאכן קרבן פסח, אבער בקום ועשה, ווי למשל גיין אנטון כלאים אדער בלייבן אנגעטון מיט די כלאים, ס'איז א שמועס פאר זיך, ס'הייסט לכאורה א קום ועשה, טאר מען נישט. און שפעטער ברענגט די גמרא והתעלמת, מען זעט ביי השבת אבידה, א שיינע איד דארף נישט צוריק געבן אז ס'פאסט אים נישט, אבער די עיקר להלכה למעשה, לאמיר אוועק גיין פון די סוגיא, וואס דאס איז די גרונדשטיין, די יסוד פאר דעם שיעור, צוויי יסודות, ווען און וויאזוי מעג מען עובר זיין אויף א איסור ווייל ס'פאסט מיר נישט און כ'שעם מיך דערפון, אדער א איסור דרבנן, נישט ווען דו האסט אפגעמאכט אז ס'איז דיר נישט געשמאק, מ'דארף האבן די חזל אדער גדולי ראשונים זאלן עס זאגן. ווען ס'איז א איסור דרבנן אדער אפילו א איסור תורה אבער איך טו גארנישט, ס'איז שב ואל תעשה, בקום ועשה אויף א איסור תורה וועט מען קיינמאל נישט מתיר זיין משום כבוד הבריות. פיין. למעשה איז דא א מחלוקת ראשונים, מחלוקת צווישן רמב ם און ראש, וואס וועט זיין איינער טראגט כלאים אויף די גאס, ער ווייסט אפילו נישט פון דעם, איך שטיי לעבן אים, איך ווייס אז דאס איז כלאים, אויב איך וועל אים זאגן רבי טוה עס אויס, ער גייט ווערן פארשעמט, ס'איז א שאלה פון כבוד הבריות, מ'האט דאך אבער געשמועסט אז וואס א חילוק יא פארשעמט נישט פארשעמט, ס'איז דאך א לאו, און ס'איז א לאו בקום ועשה, ווייל ווען א מענטש טראגט כלאים, ס'הייסט א קום ועשה, איז דער ראש האלט איך דארף אים גארנישט זאגן, ווייסט פארוואס? ביי מיר, די צוקוקער, וואס איך ווייס די מעשה וואס דא גייט פאר, ביי מיר איז עס שב ואל תעשה, איך טו גארנישט. יא אבער יענער גייט דאך ארום מיט דעם, ער קומט, ער גייט, ער שטייט, ס'קום ועשה. כ'ווייס, יענער טוט עפעס, אבער יענער ווייסט דאך נישט פון דעם. ער איז א שוגג, וואס גייסטו מבזה זיין? ער איז א שוגג, און ער גייט זיך יעצט פארשעמען אויב מ'גייט אים זאגן און ער גייט עס מוזן אויסטון. מאך א שווייג. דער רמב ם האלט ניין. אויב דו ווייסט דערפון, און יענער טוט א קום ועשה, איך ווייס ביי דיר איז נישט קיין קום ועשה, ביי יענעם אבער יא, מוזטו אים זאגן און ער מוז עס אויסטון. דאס איז א מחלוקת, און ס'איז א מחלוקת מחבר רמ א און יורה דעה, וואס דער מחבר נעמט אן לחומרא ווי דער רמב ם און דער רמ א איז מיקל ווי דער ראש. איז געווען א מעשה שהיה, ס'איז געווען איינער וואס איז נכשל געווארן מיט א אשת איש, דריי יאר אין א צי, דריי יאר אין א צי. שפעטער האט ער תשובה געטון, ער איז געווען א גרויסער בעל תשובה, ער האט חתונה געהאט ווי א נארמאלער מענטש, אינטערעסאנט מיט וועם האט ער חתונה געהאט? מיט א טאכטער פון יענע פרוי, פון יענע אישה זונה. זיין צוקונפטיגע שוויגער איז געווען די פרוי וואס מיט איר איז ער נכשל געווארן. ער קומט פרעגן א שאלה פון דעם נודע ביהודה, אין תשובת נודע ביהודה אין סימן ל"ה אין אורח חיים מהדורא קמא. ער פרעגט א שאלה צו ער איז מחיוב צו זאגן זיין שווער פארציילן וואס די שוויגער האט געטון. זיין שווער טאר נישט וואוינען מיט זיין שוויגער מער, ווייל זי איז א אשת איש שזינתה, אונטער זיין נאז האט זי מזנה געווען דריי יאר. יעצט ער ווייסט נישט דערפון, ער וואוינט מיט איר. דער איידעם שרייט, איך ווייס דאך יא וואס זי האט געטון, ווייל בדידי הוה עובדא, בבשרי אחזה, איך ווייס פון די מעשה. אפשר בין איך מחיוב צו זאגן, אדער, לכאורה איז ער טאקע מחיוב צו זאגן, למנוע מכשול לפני עיוור, אדער זאגט ער גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. ס'זענען אזעלכע בושות שרייבט ער דארט, ס'איז אנשי שם, ס'איז דא בני תורה אין די משפחה, ער האט געלט, ממש א אנגעזעענע משפחה, אפשר מעג איך מאכן א שווייג, גדול כבוד הבריות שדוחה, איך דארף נישט זאגן. קומט צו גיין די נודע ביהודה און ער זאגט אזוי, למעשה לאמיר פארשטיין איין זאך, דער שווער וואס ער וואוינט ווייטער מיט זיין ווייב, מיט די שוויגער, ער ווייסט וואס ס'גייט פאר? ניין, ער איז א שוגג. קומט אויס, איך קען נישט מתיר זיין סתם אזוי, כבוד הבריות, וואס הייסט, ער איז דאך עובר אויף א איסור תורה בקום ועשה, יעדע מאל ער וואוינט מיט איר, וואס ער איז עובר אויף די לאו פון לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה וכו' אחרי אשר הטמאה, וואס דאס איז די מקור פאר דעם אז מען טאר נישט ממשיך זיין צו וואוינען מיט א אישה זונה אדער אפילו א סוטה וואס איז ספק זינתה, ער טוט עס בקום ועשה, אבער ער ווייסט נישט. יעצט דו ווייסט יא, אבער דו טוסט גארנישט, זאגט ער דאס איז ממש די זעלבע פאל ווי די רמב"ם און די רא"ש ווי איינער טוט א מעשה אבער ער ווייסט נישט, די צווייטער ווייסט אבער יא, אבער די מעלה איז ער טוט נישט קיין מעשה, סתם ער קוקט זיך צו. זאגט ער אויב אזוי אז אונז האבן בני ישראל יוצא מיד רמ"א, די רמ"א איז מיקל ווי די שיטת רא"ש, דארפסט גארנישט זאגן. דארפסטו נישט זאגן פאר דיין שווער, צום סוף בלייבט ער דארפסט אים יא זאגן, ווייסט פארוואס? א גאנץ לעבן גייט ער עובר זיין אויף א איסור, דאס וואס מען זאגט אז מען קען מאכן א שווייג, מען זעט א מענטש טראגט כלאים, ער גייט זיך אויסטון נאקעט אויף די גאס, דאס דארף מען נישט טון, פארשעמען א מענטש, האט מען די קולא פונעם רא"ש, ווייל ווי נאר ער קומט אן אין א שטוב גייט מען אים זאגן אין די ערשטע הויז, דא גייט דיין שווער ממשיך זיין, ער גייט פארזעצן צו טון א איסור יעדעס מאל ער וואוינט מיט איר, בקביעות כל ימי חייו, אזאנס האט דער רא"ש אויך נישט מתיר געווען, ביסטו מחיוב צו זאגן, און איז מאריך דארט אויב ער וועט דיך נישט וועלן גלייבן צו ער מוז גיין צו בית דין צו נישט. אזוי אלו תוכן דבריו פון דעם נודע ביהודה, צום סוף זאגט ער דאס איז דער יונגערמאן בעט א תשובה אויף וואס ער האט געטון די דריי יאר, זאגט ער עס שטייט נישט אין שולחן ערוך, ס'איז זייער שווער צו געבן א תשובה, מ'זעט אין ספרי מוסר, כ'ווייס נישט וואס צו זאגן, אבער צום סוף, ער זאגט ס'איז מיר שווער צו פאסטן, צום סוף האט ער יא א גאנצע תשובה וויאזוי ער זאל שלאפן און וויאזוי פארשידענע סיגופים וואס ער זאל טון, און אז ער לערנט תורה, איך הער ער לערנט אסאך און ער געבט אסאך צדקה, תורה די בעסטע זאך, זאגן אסאך תהלים דערמאנט ער דארט, ידבק בשירות ותשבחות וכו'. אבער למעשה האבן מיר דא די תשובת נודע ביהודה, און ס'איז דא חולקים אויף דעם, די בן איש חי איז זיין תשובה ספר רב פעלים, די ערשטע תשובה אין אבן העזר, ברענגט ער, זאגט ער, איך האלט אז דער יונגערמאן דארף גארנישט זאגן פאר דעם שווער, איי די שווער גייט דאך א גאנצן לעבן אזוי וואוינען, זאגט ער, מען דארף נאר מוכיח זיין איינער בשעת מען זעט אים טון א איסור, איך זע א מענטש גייט אויף די גאס ער האט כלאים, איז לויט די צד אז מען דארף אים זאגן איז ווייל יעצט כעת אין דעם מאמענט איז ער עובר אויף א איסור, אבער דאס וואס ס'ווערט געמאכט מאחורי הפרגוד און איך זע עס נישט, און בכלל ווער זאגט ער וואוינט מיט איר, ס'משמע אז ער איז שוין א זקן, איך ווייס נישט ער וואוינט מיט איר, בקיצור, מ'דארף נישט. אין תשובת יביע אומר פרעגט ער אויף די בן איש חי, עס איז לכאורה נישט אזוי אז איך ווייס א מענטש טוט א איסור דארף איך נישט זען בשעת ער טוט עס, איך בין דאך מחיוב מוכיח צו זיין און לאזן וויסן, איך דארף מודיע זיין פון פאראויס. און צווייטנס דאס ער זאגט א זקן ער וואוינט נישט מיט איר דאס איז אביסל א דוחק, פון וואנעט ווייסטו? למעשה אין תשובת דברי חיים. איז אויך דא די שאלה, און ער איז אויך מיקל, נישט ווי די נודע ביהודה, ער איז מיקל אז מען דארף נישט זאגן פאר דעם שווער. על כל פנים, האבן מיר שוין אביסל ארויס די נקודה, כבוד הבריות, כבוד הבריות איז מותר, אפילו א איסור תורה, אויב ס'איז בשב ואל תעשה, אזוי ווי ס'האט געהאט יעצט די מחלוקת בנוגע ווען ס'איז בקום ועשה פאר איינעם, אבער שב ואל תעשה פאר די צווייטע איז שנוי במחלוקת. אבער לאמיר גיין, לאמיר זען קודם אפאר כללים מיט דעם. ס'איז אביסל א האקעלע זאך, מ'איז מתיר א איסור וועגן כבוד הבריות. איז דא א קשיא. די חפץ חיים ברענגט, די גמרא זאגט דאך אין כתובות דף ה, אז א מענטש זיצט און ס'איז דא א חברה מספרי לשון הרע, זאל ער נעמען זיינע פינגער, די שפיץ פינגער איז געמאכט געווארן שפיציג כדי ויתד תהיה לך על אזניך, די גמרא דרשנ'ט עס אז מ'זאל אריין שטעקן אין די אויערן און נישט אויסהערן לשון הרע. זאגט די חפץ חיים אויב שעמט ער זיך ס'וועט זיין ללעג ולקלס, א חברת לצים וואס זיי פארשטייען נישט לשון הרע, מ'זעט א מאדנע זאך, א מענטש שטעקט אריין די פינגער, דארף ער עס נישט טון. און דאס גייט אריין אביסל בגדר פון. כבוד הבריות, כבוד הבריות מיינט א מענטש האט בושה און ער דארף נישט אלעס טון, יעצט דאס איז א האקעלע זאך וואס האבן שוין פריער געמאכט די הקדמה וואס דארף מען געדענקען לאורך כל השיעור אז מען קען נישט אליין אפמאכן, היינט פאר איך אויף א פליגער און איך גיי זיין אין די עירפארט און איך שעם מיך צו דאווענען מנחה, בין איך פטור פון דאווענען מנחה היינט ווייל גדול כבוד הבריות שדוחה א דרבנן, מנחה איז א דרבנן, איך שעם מיך צו לייגן תפילין. אבער תפילין איז שוין א מצוה מן התורה, אויב ס'איז גארנישט אבער שב ואל תעשה, שב ואל תעשה מעג מען דאך אפילו מן התורה, מ'קען ווערן א ערליכע גוי, א גוי על פי תורה, על פי הלכה, אונז קען מען נישט אליין זאגן קיין זאכן, און מ'זעט על פי התורה אשר יורוך, א אויסגעטרויטענע וועג אין שולחן ערוך און אין ספרי הפוסקים, ווי נאכן שיעור וועט מען ארויסקומען מיט אביסעלע קלארקייט צו וויסן יסודות, די גדרים פון די זאך. איז די יסודות'דיגע שאלה איז, די שולחן ערוך פאנגט אן דארט אין אורח חיים אל יתבייש מפני המלעיגים. איז דא וואס פרעגן דעמאלטס וואס וויל די חפץ חיים? אויב דו שעמסט דיך אריינצושטעקן די פינגער, וואס שעמסט דיך? ווייל זיי גייען לאכן. מען טאר נישט נתפעל ווערן. ס'שטייט אין שולחן ערוך אזוי. די יסוד, ספר הגן השר און אנדערע ברענגען דאס אזוי. די יסוד איז אזוי. טארסט נישט נתפעל ווערן ווען די מלעיגים לאכן אויף מצוות השם. אה דו לערנסט? דו ביסט א פרומער? הע דו הערסט נישט קיין לשון הרע? אויב דאס איז זייער געלעכטער, פון דעם שפעטן זיי, ווער נישט נתפעל. אבער א מענטש מעג זיך נאך אלץ שעמען פון טון מאדנע זאכן, ווען ער שטעקט אריין די פינגער אין זיין אויערן, נישט יעדער כאפט אפילו אז דאס האט מיט לשון הרע, מ'וועט אנהייבן סתם לאכן פון אים. יעצט נאכאמאל, ס'שטייט אין חפץ חיים איך זאל טון אזוי, די גמרא אין כתובה זאגט מ'זאל טון אזוי, איז דארפסטו נישט נתפעל ווערן. ניין, ס'איז נישט קיין עוולה, זאגט די חפץ חיים, אז א מענטש זאל האבן וואס מ'רופט בלשון המדינה א קאמפלעקס, עפעס זאל זיין ליבו נוקפו, ער איז אומבאקוועם, ס'איז אומבא'טעמ'ט ווען מענטשן לאכן פון אים ווייל מ'פארשטייט נישט. מ'דארף גיין מיט תשעה באב שיך, יום כיפור שיך, יא מ'טאר נישט גיין קיין שיך, מ'קען אנטוהן אזעלכע נישט קיין עכטע נעליים, שטייט אין שולחן ערוך, א מענטש גייט אויף די גאס צווישן גוים מעג ער תשעה באב ויום כיפור אנטוהן שיך, ווייל מ'גייט לאכן פון אים, ללעג ולקלס, וויאזוי ווער נישט נתפעל, ווייל ער לאכט נישט פון יום כיפור, ווייל יענער גייט לאכן פון מיינע שיך, וואס קומט א שיך, ער ווייסט עפעס, ווייל ער וואלט געלאכט פונעם אייבערשטן און פון מצוות יום הכיפורים וואלט מען געדארפט נישט נתפעל ווערן. ווייסט נישט די הלכה וואלט זיך געטוישט אבער די געדאנק לויט ווי אונז בויען מיר יעצט מציאות די השקפה שבו איז אז ס'דא אזא זאך מ'רעכנט זיך ווען א מענטש ווערט ללעג ולקלס דורכן טוהן מאדערנע זאכן. דאס איז איין יסוד. יעצט נאך א נקודה. ווען מ'זאגט גדול כבוד הבריות, לאמיר טאקע זעהן באלד וועט מען צוקומען צו משלים אין שולחן ערוך. וואס מיינט כבוד הבריות? ס'דא מענטשן וואס זענען מער סענסיטיוו און ס'דא מענטשן וואס זענען ווייניגער. יעדער האט זיין נפש. און מילא יעדער האט זיך זיינע הגבלות מיט וואס ער איז באגרעניצט ווי ער ווערט ס'דא וואס מ'רופט א comfort zone יא א מענטש פילט זיך באקוועם עד פה תבוא הגבול לפניך ער קען נישט גיין ווייטער אנדערע זענען מער אדער ס'האט צוטון מיט זעלבסטזיכערקייט אדער מיט נאטורן גענעטישע זאכן ווייל זיין טאטע איז געווען א גרויסער ווי מ'זאגט א loud speaker און ער האט אויך נישט ס'דא פארשידענע זאכן מיט וואס א מענטש איז צוזאמענגעשטעלט וואס איינער פילט שוין זייער אומבאקוועם און ער פילט בושה אין א געוויסע מצב פילט א צווייטער נאכנישט קיין בושה. ווער מאכט אפ די זאכן? איז למעשה איז דא א יסודות'דיגע מחלוקת אין דעם, אין תשובת פרי יצחק, דאס איז פון ר' איציקל פעטערבורגער, רבי יצחק בלאזער, אין סימן נ ג, איז דא דארט א תשובה פון רבי נפתלי אמסטערדאמער, תלמיד פון ר' ישראל סאלאנטער, גרויסער גאון געווען, און ער דינגט זיך מיט אים. וואס איז די מחלוקת דארט? נפתלי אמסטערדאמער איז מעתיק זיין תשובה און שפעטער דינגט ער זיך. ער ברענגט פון ר' נפתלי אז ער טענה'ט כבוד הבריות אונז קען מען נישט אליין אפמאכן, ס'איז וואס חזל האבן געזאגט, גיין אן קליידער אויף די גאס, כבוד הבריות, ווייל נארמאלע מענטשן שעמען זיך פון דעם. פארדעם וויל די גמרא מתיר זיין ביי כלאים אז מ'זאל נישט דארפן אויסטון, אבער מ'זאגט בלית ברירה מוזט עס אויסטון ווייל ס'איז מן התורה ווי אונז האבן פריער געזאגט, אבער מ'קען הערן ווייל דאס איז א זאך וואס נארמאלע מענטשן, ס'איז גנאי, ס'איז א זלזול. א מת, א מת וואס איז מוטל נעבעך, ער ליגט דארט און קיינער איז זיך נישט מטפל, ס'איז אנגענומען נארמאל ביי די מענטשהייט אז דאס איז א בזיון, ס'איז שוין א בזיון פאר די נפש און נישט פאר די גוף, אבער ס'איז אויך יקרא דחיי יקרא דשכבי, ס'איז פאר די ארומיגע, די לעבעדיגע, די משפחה, ס'איז זאכן וואס איז נארמאל, א מענטש קען נישט סתם אזוי זאגן די מצב ביי מיר איז אזוי געפערליך ווי מת, מ'קען נישט אליין מאכן די זאכן. אבער למעשה ער, ר' איצעלע פעטערבורגער זאגט אז מ'זעט יא אז די חזל זאגן מכבד זיין א אבל, געוויסע כבוד וואס מען געבט פאר א אבל, וואס דאס איז יעצט נאר פאר דעם אבל, זעסט דאך אז ס'איז נישט נאר זאכן וואס א נחלת הכלל פאר יעדן איינעם. הגם ביי אבל, יעדער וואס איז א אבל האט די געפיל, ס'מיינט נישט אז מ'גייט יעצט ווי מ'זאגט customize ן, ס'מיינט נישט מ'האט געמאכט עפעס א דבר מיוחד א אייגנארטיגע זאך, אבער מ'קען מפלפל זיין אין דעם אליין דאך דא דקות'דיגע זאכן וואס מיינט איך שפיר, יענער שפירט, בטלה דעתו אצל כל אדם, אבער ס'איז א נושא אין דעם, די חוות יאיר צום ביישפיל, אין א תשובה, איינער פרעגט אים אן צו א תלמיד חכם וואס ער קען שפילן אויף א כינור, צו ער מעג גיין משמח זיין חתן וכלה מיט אזא מין פידל, ס'איז נישט קיין כבוד התורה אפשר, זאגט ער מן הדין מעג ער. ווייל איזהו מכובד, המכבד את הבריות, און דא מיינט שמחת חתן וכלה איז א מורא'דיגע זאך, די גמרא פארציילט דארט, די גמרא אין כתובות האט זיך נאריש געמאכט, אהני ליה שטותיה לסבא, ס'האט אויפגעטון די שטות, די חפץ חיים, ער פלעגט קומען צו א שמחת חתן וכלה, און נישט אוועק געגאנגען ווילאנג די חתן האט נישט געלאכט, עפעס א שמייכל. און אמאל איז געווען א מעשה, די תלמידים שרייבן וואס אמאל די חתן האט נישט געלאכט, די חפץ חיים איז שוין געווען ממש אויף די עלטער, די חפץ חיים האט געבעטן מען זאל אים ברענגען א בענקל, האט זיך אויפגעשטעלט אויף די בענקל קעגן איבער דעם חתן און ארויסגעשטעקט דעם צונג. אזוי ווי די עולם דא, ער האט געלאכט. און אזוי האט ער מקיים געווען שמחת חתן וכלה. א מורא'דיגע דרגה פון די חפץ, וואס איז כבוד התורה? א רבן של ישראל? יא, כבוד התורה מיינט אז מ'איז מכבד די תורה און מ'איז מקיים די תורה. און שמחת חתן וכלה איז א מורא'דיגע זאך. אבער, זאגט די חוות יאיר אין א תשובה, וויבאלד די וועג וויאזוי מענטשן קוקן עס אן איז אזוי אביסל אזא זלזול, און זיי רופן זיך ליצנים, אזוי ברענגט ער, ער מיינט צו זאגן סתם די שפילערס זענען אזעלכע משמחים ליצנים, אזא מין אויסדרוק, זיי גייען אריין אין א אנדערע קאטעגאריע, וואס ס'פאסט נישט צו אידענטיפיצירן א תלמיד חכם זאל באלאנגען צו די כת צו די חבורה, ממילא מ'דארף זיך אביסל יא רעכענען מיט דעם. וואס איז די נושא וואס אונז רעד מיר יעצט? דאס רירט אן אביסל די נקודה מענין לענין. וויאזוי מען מעסט כבוד, צו חזל האבן געזאגט ניין איך זאג ס'דא א ליסטע, א שווארצע ליסטע און א ווייסע ליסטע, דאס מיינט בושה, כבוד, פאסט יא, פאסט נישט, אדער מען דארף זעהן לפי די רוח, און מען קען עס פארשטיין, קולטורן טוישן זיך, מדינות זענען אנדערש, זמנים טוישן זיך, און ממילא. וואס מען זעט אפילו די גמרא בבא קמא דארט לגבי בושת, האסט געטון אזוי, א מענטש גיבט, ער גיבט א שלעפ די אויער, 400 זוז, היינט וואלט מען געזאגט גיי ווייטער, מאכסט דיך נאריש, ביסט א קינד. די בושת אמאל, ס'איז געווען לויט סענסיטיווקייטן פון די מדינה, צו פון די גוים, ווי ס'גוי'אישט זיך אידישט זיך, ס'האט צוטון מיט הרגשים, זאכן טוישן זיך, עס איז שווער צו זאגן א כלל וואס מיינט כבוד הבריות און וואס מיינט א באליידיגונג און פארשעמט און זייער אומבאקוועם און אביסל אומבאקוועם. אבער דאס איז זיכער אז מען קען נישט אליינס זאגן קיין כללים. די משנה ברורה ברענגט למשל לגבי איינער וואס האט א פסול'ע טלית און מ'וועט שוין צוקומען צו דעם צו ער מעג אויסטון די טלית צו ער מעג בלייבן מיט די טלית ווייל ס'איז א פסול'ע טלית מיינט ער גייט ד' כנפות בלא ציצית ער שעמט זיך. זאגט די משנה ברורה ס'איז דא א היתר מען קען בלייבן מיט די טלית אבער אויב דו ווייסט אז דו שעמסט זיך נישט זאלסטו עס אויסטון. ס'איז דא אזא זאך א מענטש איך שעם מיך נישט איך טו עס אויס. איז מ'האט זיך גערעכנט מיט די געפילן פון מענטשן אבער הכל לפי המצב. ס'איז געווען א איד האט געמאכט א שמחה אין ארץ ישראל, א שבת'דיגע שמחה, אויפרוף שבת שבע ברכות, און ביינאכט האט ער געזען אז די געז פון די טשולנט איז אויסגעלאשן, איז ער געגאנגען ער האט עס אנגעצינדן אליין מיט א שינוי. א שינוי, דאך נאר א דרבנן. איינמאל ס'איז נאר א איסור דרבנן, גדול כבוד הבריות, אז ס'איז דוחה א איסור דרבנן. דאס הייסט כבוד הבריות, איך גיי פארשעמט ווערן מארגן בפני קהל ועדה פון מיינע געסט, וואס געבט ער מיר קאלטע טשולנט, פאר דעם האב איך געדארפט קומען דא קיין בני ברק, זיך שלעפן פון דא. ער האט געמאכט א חשבון, א שיינע בנין, און ער איז געקומען פרעגן די שאלה פון ר' אברהם גענעכאווסקי. אז ער האט געטון אזוי לאחר המעשה, און ער נאך א למדן אויך, ער ברענגט אין שולחן ערוך שטייט אז איינער נאך די סעודה ער וויל זיך אויספוצן די ציין, ער האט נישט קיין שפענדל, ער האט נישט קיין toothpick, מעג ער נעמען אפילו ס'איז מוקצה, אויב ער האט נישט געקענט אנגרייטן פאר שבת האט ער פארגעסן, מעג ער נעמען א שפענדל אפילו ס'איז טלטול מוקצה, אלס כבוד הבריות. ער זאל האבן ריינע ציין. איך מיין ביי מיר, דאס איז א איסור דרבנן, ביי מיר, כבוד הבריות איז דאס. למעשה, ברענגט ער דארט אין דעם ספר, זאגט ער, אונז קען מען נישט אליין אויפמאכן כבוד הבריות. אין שולחן ערוך שטייט אז גיין און נישט האבן א ריינע מויל איז א חסרון כבוד הבריות, ס'איז א בושה, ס'איז א גנאי, ס'איז א זלזול. און א מענטש דארף האבן די פיפטע חלק שולחן ערוך, האסט געענדיגט א סעודה, גייסט ארויס צווישן מענטשן, טו וואס דו דארפסט. און ממילא מעג מען אפילו עובר זיין איסור דרבנן. א געז האט זיך אויסגעלאשן, ס'איז נישט עק וועלט, ביסט נאר א מענטש, דו ביסט נישט שולדיג, דו האסט עס נישט געטון, ס'איז עגמת נפש יא, ס'איז אומבאקוועם יא, אומבאקוועם אדער בושה איז נישט אין די זעלבע קאטעגאריע, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, עכטע בושה מיינט ער שעמט זיך צו גיין אזוי ווייל ער איז שמוציג, באלד וועט מען זען נאך משלים מיט דעם. א ראיה אז מ'קען נישט אליין אפמאכן בושה, האט ער ברענגט ער דארט א תשובת רמ"א אין סימן קכ"ה, ס'איז געווען א חתונה ערב שבת אזוי ווי ס'איז געווען אמאל, די רמ"א איז דארט געווען, און ס'האט זיך געטוהן ליכא כתובה דלית ביה תיגרא, מ'האט זיך אביסל געשלאגן, אז די חתן האט נישט מקדש געווען ביז ס'איז געווארן ביינאכט, נו, ביינאכט טאר מען שוין נישט מקדש זיין, אין מקדשין, ס'איז שוין שבת, און די רמ"א האט מתיר געווען. כבוד הבריות, די חתן כלה גייען זיך שעמען, וואס איז געשען דא? צווייטנס, ער האט נאכנישט מקיים געווען פריה ורביה, ממילא איז למען קיום מצוה, און דריטנס די הפסד פון די סעודה, אז ס'איז נישטא קיין קידושין, נישטא קיין חתונה, גייט קאליע ווערן די פלייש מיט אלעם. זאגט ער פארוואס האט די רמ"א נישט געקענט זיך באגענוגן נישט זיין א מסתפק במועט מיט איין און די עיקר טעם? בושה, כבוד הבריות, גדול כבוד הבריות שדוחה, נאר א איסור דרבנן פון איין מקדשין, יא, מאכן א קידושין, מאכן א קנין, ס'איז אלץ איסורים דרבנן. מ'זעט ער האט זיך נישט פארלאזט אינגאנצן אויף דעם, ווייל אונז דארף מיר וויסן וויאזוי צו מעסטן ווי שטארק איז די בושה, ווען איז די בושה, ממילא האט די רמ"א געפילט פאר וויכטיג לצירוף צוצולייגן. מען קען מפלפל זיין די נקודה, דאס איז א יסוד ווען מען קוקט דורך אין ספרי תשובה, ספרי פוסקים, ווען א פוסק זאגט דריי טעמים, מיינט עס אלעמאל אז ער איז נישט צופרידן מיט איינעם פון די טעמים, קען זיין חדא ועוד קאמר, קען זיין יא כבוד הבריות איז שטארק אבער איך מאך שטערקער די case ווי מען זאגט, ועוד ועוד, ס'איז דא און מען זעט אין כללי הגמרא אויך אזעלכע זאכן ווי ס'איז דא א שמועס אין דעם. אבער ער לערנט עס אזוי אפ אז מען קען נישט אליין אויפמאכן ווען און וואס. ס'איז דא פון רב פישער, ר' ישראל יעקב פישער אין אבן ישראל האט א תשובה ווי עפעס א שמחה שבת, ס'האט זיך אויסגעלאשן די געז און ער לאזט רופן א גוי. פיין, ס'איז אביסעלע לייכטער. הגם ביי ביידע ענדיגט זיך עס מיט א איסור דרבנן. ס'איז א חדא דרבנן. ווייל בישול לעכו"ם דארף מען, אמירה לעכו"ם און בישול לעכו"ם דארף מען וויסן ביידע נישט קיין פראבלעם ווען ס'איז געווען אנגעצינדן מ'האט געדארפט, ס'איז דא אסאך היכי תמצא ווי דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער ס'איז א איסור תורה וואס די גוי טוט, יא? לא תבערו אש. אבער ווייל ס'איז אמירה לעכו"ם ווערט עס א חדא דרבנן, א שבות, די זעלבע זאך וואס יענער האט געטון אליין טוענדיג מיט א שינוי. ס'איז אביסעלע הארבער אליין צו טון מיט א שינוי ווי זאגן פאר א גוי, דאך א גוי איז דאך דאך אן אנדערע דרגה, און דאס האט ער יא מתיר געווען וועגן כבוד הבריות, ווייל ס'איז א שמחה געווען א מסיבה פון מענטשן, אבער דא דער מענטש פארשטייט זיך געגאנגען אביסל מער געוואגט און אליין איז געטון מיט א שינוי, ער האט עובר געווען אויף א איסור דרבנן וואס ער האט אליין גע'פסק'נט אז דאס הייסט פאר אים בושה. למעשה, און לויט ווי אונז רעדט מיר דא, איז דארף מען וויסן הכל לפי המצב, און לאמיר טאקע זעהן משלים, אפאר משלים אין שולחן ערוך, ווי מ'האט מתיר געווען וועגן כבוד הבריות. איז למשל, אין שולחן ערוך שטייט אין סימן קמ"ב ביי הלכות קריאת התורה, מ'דארף פאררעכטן א בעל קורא וואס מאכט א טעות אויב ס'משנה די משמעות. ברענגט די טור אז שיטת המנהיג, די ספר המנהיג האלט, אפילו אויב די בעל קורא האט געזאגט א ווארט וואס איז משנה די משמעות, אלס כבוד הבריות דארף מען אים נישט פאררעכטן. מ'דארף אים אפשר פאררעכטן פאר ער גייט צו ליינען אדער פאר נעקסטע וואך זאל מען אים פאררעכטן וויאזוי ער פירט זיך אויף, ער זאל זיך פארקוקן בעסער אפשר, דאס שטייט אין שולחן ערוך מ'דארף זיך פארקוקן. און ווען יענער געזאגט אמאל געהערט א בעל קורא איז א פארמאסיסט, אן אפטייקער, זאגט ער וואס איז? ער מאכט אייגענע טראפן. על כל פנים, מ'דארף טון וואס מ'דארף, אבער בשעת מעשה איז דא אפשר א היתר, ס'האט צו טון אביסל כדי ס'זאל נישט זיין קיין ברכה לבטלה די ברכי, אויב מ'האט שוין געליינט דריי פסוקים און די טעות קומט פון די נאך די פערדע פסוק און ווייטער, איז בכלל אביסל אנדערש, אבער ואין כאן מקומו להאריך. אבער די נקודה, מ'קען אמאל מתיר זיין. מ'איז מיקל ווייל מ'איז מחמיר, יא, מ'איז מחמיר אין כבוד הבריות, ממילא איז מען מיקל געוויסע הלכות. אין די רמ"א זעט מען, ער ברענגט א תרומת הדשן, דארט אין סימן ט"ז, ווען א מענטש לגבי גוף נקי בתפילה, וואס אין געוויסע מצבים שטייט אין שולחן ערוך, ער דארף זיך אפשטעלן, מרחק זיין ד' אמות, וממתין עד שיכלה, ער קומט צוריק אויף זיין פלאץ, און תרומת הדשן זאגט, וואס גייט פאר? קיינמאל נישט געזען מ'פירט זיך אזוי, מענטשן טוען נישט אזוי. זאגט ער, ווייזט אויס אז די היתר איז משום בושה. מ'איז אומבאקוועם. איי, ס'שטייט דאך אזוי, ווען א מענטש דאווענט אינדערהיים און ס'איז נישט שייך קיין בושה, דעמאלטס דארף מען עס טון. ס'מיינט נישט מ'זאל דאווענען אינדערהיים. אבער דער געדאנק, משום בושה אויך, ווען איינער זאגט ער לערנט פאר און הוצרך לנקביו איז דא א שאלה פון בל תשקצו, זאגט ער, ער מעג ווייל ס'איז אומבאקוועם אפצושטעלן די שיעור, אפצושטעלן די גאנצע פארלערנען, ס'איז זייער בפומבי, ס'איז אוושא מילתא, מעג ער אפילו ס'איז בל תשקצו. לאמיר זאגן ס'איז נישט קיין עכטע איסור תורה, ווען יא, שמועסט מען דאך כבוד הבריות, ס'איז א איסור דרבנן אדער א איסור תורה בשב ואל תעשה, איז ממילא איז עס מותר. אין הלכות ציצית, אין סימן י"ג אין שולחן ערוך אין סעיף ג' שטייט, ווי ס'האט מען פריער דערמאנט בקיצור א מענטש, ער האט א טלית, און ס'איז פסול געווארן די טלית, אדער א טלית קטן, דארף ער עס גלייך אויסטוהן, ווייל גיין אן ציצית איז נישט קיין שום עוולה. אבער גיין מיט א בגד של ד' כנפות און די תורה פארלאנגט גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך און דערווייל איז עפעס פסול, טוסטו אן עוולה א ביטול עשה, דאס מיינט ביסט עובר, נישט אויף א לאו, אבער ביסט עובר אויף א עשה וואס בעידן ריתחא כמעבירי מנחות קען מען אפילו כי רגע באפו קען מען מעניש זיין אויף דעם. יעצט א מענטש שעמט זיך אבער אמאל אויסטון דעם טלית, שטייט אין שולחן ערוך, ער דארף נישט אויסטון דעם טלית, אבער דארט שטייט שבת, און די משנה ברורה ברענגט א אינטערעסאנטע חילוק, שטייט אין משנה ברורה אז שבת גיין מיט א טלית אן ציצית איז נישט אזא עוולה. פארוואס? ווייל די תורה פארלאנגט אז מען האט ד' כנפות, יעצט זאלסטו קושר זיין ציצית. שבת על כרחך פארלאנגט נישט אזוי די תורה. כ'וויל זאלסט יעצט קושר זיין ציצית. קושר איז אסור. ממילא, נישט קיין פראבלעם. ס'קען זיין איסור דרבנן, אבער איסור דרבנן משום בושה מעג מען זיך שוין שפילן. ממילא שבת קען ער בלייבן מיט די טלית. אינמיטן די וואך דארף ער אויסטון די טלית. פארוואס? ווייל אינמיטן די וואך איז יא מן התורה איז ער מחיוב צו לייגן ציצית. אבער איך שעם מיך. אבער ס'איז מן התורה. דארף מען אבער פרעגן א קשיא, איז וואס א סימן התורה? ס'איז דאך שב ואל תעשה. פריער האט מען דערמאנט אביסל די נקודה, ס'איז א מחלוקת תוס' און שאגת אריה, צו א מענטש ער גייט מיט א בגד אן לייגן ציצית צו ס'הייסט קום ועשה אדער שב ואל תעשה. למעשה איך טו גארנישט, אבער דו טוסט יא ווייל דו ביסט אנגעטון מיט דעם. אבער אויב מ'האלט. אז ס'איז שב ואל תעשה וואלט א מענטש געדארפט אלעמאל מעגן בלייבן מיט זיין טלית אדער מיט זיין טלית קטן, און די משנה ברורה זאגט וויבאלד נאר ביי גנאי גדול, ווען מ'רעדט גדול כבוד הבריות מיינט א עכטע כבוד הבריות, ס'איז נישט אזוי געפערליך אז מ'זיצט אין בית מדרש אן א טלית, יעדער זעט דיין טלית איז דארט, אה יענקל וואס טוט זיך? איז צו פארציילן למעשה, נו, איז דא נאך עפעס צו פארציילן? אבער בעצם ס'איז נישט אזא גנאי גדול. אויב וואלט עס געווען גנאי גדול וואלט מען געמעגט בלייבן מיט די טלית אפילו אינמיטן די וואך וואס עס הייסט עכט ביטול מצוות עשה אויב מען האלט אז ס'איז שב ואל תעשה. מענין לענין, די ביאור הלכה האט א שאלה אין סימן כ"ה, א מענטש אונז ווייסן מען דארף אנטון קודם די טלית נאכדעם די תפילין. דאס איז די סדר, אזוי לייגט מען עס טאקע אריין אינעם בייטל. פארוואס קודם די טלית? ווייל די טלית איז חשוב'ער ווי די תפילין. ס'איז חשוב'ער ווייל שקילה ציצית כנגד כל המצוות, ס'איז חשוב'ער ווייל ס'איז תדיר מ'גייט עס שבת ויום טוב אויך, מה שאין כן תפילין. אדער א פארקערטע טעם ווייל תפילין איז חשוב'ער און מעלין בקודש. וויאזוי ס'זאל נישט זיין. א מענטש האט געמאכט א טעות, ער נעמט ארויס בטעות די תפילין קודם, אין מעבירין על המצוות. על פי הלכה דארף ער אנטון די תפילין. האט ער געמאכט א טעות למשל קודם גענומען די של ראש נאכדעם די של יד, הגם ס'איז דא אין מעבירין אבער די תורה פארלאנגט וקשרתם לאות על ידך ס'איז א סדר קדימה, לייג עס אראפ און נעם די של יד. אבער דא, די תורה פארלאנגט נישט טלית און נאכדעם תפילין, ס'איז דיינע חשבונות, כ'הער, אבער יעצט אין מעבירין נעם מיר אונז אן איז א דאורייתא. ממילא לאמיר צוקומען צו אונזער נושא, ער שעמט זיך, ער איז געווארן צוריק א בחור, ער גייט אנטון תפילין אן א טלית, א מינוט שפעטער וועט ער אנטון די טלית, אבער די איינע מינוט ס'איז אים בושה, זעט אויס ווי א נישט נארמאלער מענטש טוט זיך אן, איז מעג ער, און די ביאור הלכה גייט אריין א שמועס אין דעם, און ער זאגט, עס קען זיין ער דארף אנטון די תפילין. פארוואס? ער וואלט געמעגט ווען ס'איז א עכטע גנאי גדול וואלט ער געמעגט. הגם די תורה פארלאנגט אין מעבירין נאכאמאל איז א כלל מן התורה אין מעבירין על המצוות, וויבאלד אבער ס'איז בשב ואל תעשה, כ'גיי נאר נישט אנטון די תפילין, די תורה וויל טוה עס שוין אן, דו האלסט עס, טוה עס אן, ניין כ'וויל עס נישט אנטון, ס'איז שב ואל תעשה. און משום בושה מעג מען, אבער ווי ס'האמיר פריער דערמאנט, בושה בפרט ביי תורה'דיגע זאכן, ווייל דו מעגסט שב ואל תעשה ביי תורה'דיגע זאכן איז נאר ביי גנאי גדול, און ס'איז נישט אזא גנאי גדול, איז ווי געזאגט, די ביאור הלכה זאגט אז ס'איז נישט א גנאי גדול, און אויב היינט קומען אסאך פוסקים בינינו און פילן ס'איז יא א גנאי גדול, קען זיין ס'איז אנדערש. למשל א מענטש וואס האט נישט יעצט קיין טלית, וואס שטעלט זיך דאווענען שחרית, א טלית גייט ער באקומען א שעה, ער האט נאר די תפילין, על פי דין דארף ער אנטון די תפילין. מ'קען דאווענען אן א טלית. יא אבער ער שעמט זיך, ער וועט שטיין ווי א בחור און דאווענען מיט תפילין. אויב שעמט ער זיך באמת, איז גדול כבוד הבריות, שדוחה. איז דא וואס הייסט דוחה? מען דארף נישט אזויפיל דוחה זיין. איז די שאלה וועלכע זאל ענדערש טון. ער זאל דאווענען שפעטער, לאמיר זאגן ס'גייט דורך א זמן תפילה, צו איך זאל דאווענען יעצט, אלעס איז א מעגליכקייט, מען קען דאווענען אן תפילין, ס'איז נישט געפערליך, תפילין האט גארנישט מיטן דאווענען, מ'האט עס נאר מתקן געווען אזוי, חוץ קרישמע. עדות שקר קען מען אויך מסדר זיין, אבער למעשה איז אלץ געדאנקען ווי מ'זעט אז זאכן, ס'ווענדט זיך לפי המציאות, ס'ווענדט זיך אין די עלטער פון די מענטש, ווענדט זיך וואסערע סביבה ער געפינט זיך, דאס קען טוישן די מציאות פון די הלכות. למעשה, רעדנדיג פון די שאלה פון תפילין מיט די טלית, ר' צבי פסח פראנק, דער ירושלימער רב, ס'איז אמאל געקומען א איד צו אים, אן עלטערע איד, און ער האט געזאגט אז ער ווייסט נישט ווען גוף נקי אנטון תפילין, אבער ער שעמט זיך צו קומען אין בית מדרש דאווענען שחרית אן תפילין, על פי הלכה האלט ער טאר נישט אנטון קיין תפילין, גייט ער נישט גיין אין בית מדרש לכבוד דעם, ס'איז נישט געזונט, נישט פאר די גוף נישט פאר די נשמה, בלייבן אינדערהיים, האט ער אים געזאגט ער זאל גיין צו א סופר און מאכן תפילין וואס איז ליידיגע בתים אן קיין פרשיות, הכל על מקומו יבא בשלום, האט ער נישט קיין לא תתגודדו שאלה, ער איז מיט יעדן איינעם, ער שעמט זיך נישט, קיינער דארף נישט וויסן, ס'האט נישט קיין קדושה, א שאלה פון שקר, רב טרפון, דובר אמת בלבבו, נישט געפערליך, ער טוט עס לצורך, גדול כבוד הבריות. ס'איז דא דא וואס ברענגען פונעם גאלאנטער רב, די אלטע גאלאנטער רב איז געווען. האט זיך געפירט נוסח ספרד, און ער פלעגט נישט גיין קיין תפילין חול המועד, אין זוהר הקדוש שטייט דער וואס לייגט תפילין חול המועד חייב מיתה, אבער אונז אבער די הייליגע רמ"א האלט אז מען דארף יא גיין תפילין, און ער פלעגט דאווענען דארט, ער געווען ער געדארפט זיין די בית מדרש דארט פון די קהילה נוסח אשכנז, דאך יעדער געגאנגען תפילין. און אלס לא תתגודדו מוז מען אויך גיין תפילין, ברענגען זיי זיי געגאנגען נאר תפילין של ראש, תפילין של יד דארף מען דאך נישט גיין ווייל קיינער זעט נישט, ס'איז נישט דיין געשעפט, אבער דא די לא תתגודדו איז ווען יעדער זעט, און יש אומרים אז ס'איז געווען ליידיג, ער האט באשטעלט אפאר תפילין וואס האט נישט געהאט קיין פרשיות, האט מורא געהאט פונעם זוהר, אבער ער האט פונקט אזוי מורא געהאט פון לא תתגודדו, איז דא אזא זאך, איז דא אזא געדאנק. אבער ס'איז געווען א מעשה, טאקע רבי אברהם געניכאווסקי ברענגט אין א ספר אינטערעסאנטע שאלה, רעדנדיג פון ציצית, א חתן, פון די ליטווישע חדר, ער קומט צו די חתונה מיט א פראק, יא, ער האט אנגעטון א פראק, און די פראק האט א שאלה פון חיוב ציצית, ווייל ס'האט פיר עקן, צוויי עקן דא, צוויי עקן דארט, פון די אנדערע זייט, איז מאכט מען איין זייט אזוי רינדעכיג, אז ס'זאל נישט זיין קיין ד' כנפות, מ'האט באמערקט אז ס'איז נישט רינדעכיג, איז גיין אויסטון, ער זאל נישט האבן בליל חתונתו, דאס איז כבוד הבריות, גדול כבוד הבריות, איז ער דן דארט זאגט ער, אז בעצם. לאמיר זעהן וואס ער איז עובר. לאמיר זאגן ס'איז ד' כנפות בלא ציצית, האבן מיר פריער געזאגט ס'איז א שאלה צו ס'הייסט שב ואל תעשה צו קום ועשה. אונז לאמיר אננעמען לקולא אז ס'איז שב ואל תעשה'דיג עובר געווען אויף טאקע א מצוה מן התורה, די תורה פארלאנגט דו האסט ד' כנפות דו מוזט לייגן ציצית, אבער שב ואל תעשה לייגט ער נישט קיין ציצית ווייל ס'איז עכטע כבוד הבריות, ס'איז עכטע גנאי וזלזול ווען דען אויב נישט בליל החתונה. דארף מען זיך צו דעם צושטעלן, און ער לייגט צו, עס קען אויך זיין א חתן איז יעצט עוסק במצוה איז ער פטור מכל המצוות אויך פון ציצית, וואס איז אנדערש ווי קרישמע, ער דארף נישט דאווענען מעריב, אונז פירן מיר זיך יא די חתן דאווענט מעריב ווייל מען האט נישט אינזין, ער האט נעכטן און מארגן אלעס די זעלבע זאך, אבער אמאל ווען מען האט אינזין געהאט און די קאפ קען נישט זיין אין צוויי פלעצער, עוסק במצוה פטור מן המצוה, הגם ס'איז דאך אפשר לקיים שניהם. א חתן קען דאך גיין ציצית בשעת מעשה, אבער מ'דארף געדענקען זאגט ער ס'איז געווען ביינאכט, א חתונה איז ביינאכט, איז אסאך ראשונים האלטן אפילו ס'איז א כסות יום אבער וויבאלד ס'איז די שעות הלילה איז ער פטור בכלל פון ציצית, דאס איז לצרופה. מ'זאגט א ווערטל אז ס'איז געווען א יונגערמאן אין בני ברק, מ'האט געמאכט א כולל ערב, און מ'האט א ליטווישע יונגערמאן האט אים ממנה געווען צו זיין ראש הכולל, די ערשטע זאך ער טוט, ער גייט זיך קויפן א פראק, ער איז שוין געווארן ראש הכולל, איז ער געקומען פרעגן איינער פון די גדולים, זאגט ער, איך בין געווארן א כולל ערב, איך בין געווארן ראש הכולל, איך דארף לייגן ציצית, איך זע פיר עקן, זאגט ער, ס'א כסות לילה, דארפסט נישט לייגן קיין ציצית. על כל פנים, צוריק צו דעם, האבן מיר דא פארשידענע משלים פון ציצית, פון א טלית, א טלית גדול, א טלית קטן, וואו ס'קען אריינקומען כבוד הבריות. הלכות שבת, גדול כבוד הבריות ביי הלכות שבת קומט אריין אויף פארשידענע מקומות, אין שולחן ערוך אין סימן שי"ב שטייט אז א מענטש מעג נעמען אבנים לקינוח לבית הכסא כאטש אפילו א אבן א שטיין איז א שטארקע מוקצה, ס'איז מוקצה מחמת גופו אויב מ'האט עס נישט אנגעגרייט פאר שבת, כבוד הבריות. און וואס איז מוקצה? א איסור דרבנן, זייער גוט, גדול כבוד הבריות וואס איז דוחה א איסור דרבנן, און כאטש אפילו ס'איז טירחא יתירה, און כאטש אפילו ער גייט טראגן, אויב ס'איז נישט קיין עכטע רשות הרבים, ער קען אריינברענגען, לייגט צו די רמ"א פון חצר לבית, הייסט דער מענטש קען מיט די איינע טלטול האבן האבן דריי עבירות, דרבנן'דיגע, טירחא יתירה, טראגן, ווען ס'איז נאר א דרבנן, און די עצם טלטול מוקצה, און מ'מעג, מ'מעג, כבוד הבריות. למעשה, ווי ס'קען זיין נוגע היינט איז נישטא אזוי ווייט די שטיינער מיט די סארט זאכן. א מענטש וואס קומט אן א מצב ווי ס'איז נישט דא קיין אשר יצר פאפיר גרייט פון פאר שבת, מעג מען רייסן נישט שבת ווייל גדול כבוד הבריות שדוחה אדער נישט? אין תשובת אור לציון פון רבי בנציון אבא שאול ברענגט ער מ'טאר נישט. פארוואס? ווייל רייסן מחתך במידה איז א איסור תורה, און א איסור תורה טאר מען נישט טון. איי מ'קען עס מאכן מיט א שינוי וועט עס ווערן א איסור דרבנן און דעמאלטס וועט מען מעגן פאר כבוד הבריות? זאגט ער א חידוש, דו מיינסט מ'מעג עפעס יעדע איסור דרבנן טון פאר כבוד הבריות? נאר מוקצה, טלטול אבנים, וואס דאס איז די משל אין די גמרא, וואס תוס' זאגט אין ביצה דף ד' אז מוקצה איז שוואכער ווי סתם א דרבנן וואס האט נישט בכלל קיין שורש און קיין מקור מן התורה, מעג מען. אבער דא אנדערע זאכן, רייסן וכדומה, אפילו דו טוסט עס צופעליג באופן שינוי, אבער עס האט א מקור אין די תורה, טאר מען נישט. דאס איז א חידוש פלא, די יביע אומר און אנדערע פרעגן אפ אויף דעם, ווי שטייט אין די גמרא גדול כבוד הבריות שדוחה לא תסור? דאס בלייבט די גמרא אלע לא תסור'ס. צווייטנס, מען זעט דאך אין שולחן ערוך אליין אז טראגן איז אויך פון די זאכן וואס מען איז מתיר ווען ס'איז א טראגן דרבנן. טראגן איז דאך יא א זאך וואס האט א שורש אין די תורה, אל יוציא איש ממקומו אל יצא איש ממקומו, מען טאר נישט טראגן, אבער דאך ווען ס'איז דרבנן'דיג מעג מען יא. איז למעשה דארף מען וויסן בכלל צו רייסן א שטיקל פאפיר ס'הייסט א מחתך במידה, דא ר' שלמה זלמן מיט אנדערע וואס האבן געהאלטן איך דארף נישט האבן פונקט די מאס, מחתך במידה מיינט איך וויל ס'זאל זיין פונקט אזוי, איז ס'אפילו נישט קיין איסור תורה. איז לאמיר צוקומען הלכה למעשה. ווען איינער איז אין אזא מצב מעג ער רייסן א שיוצא פאפיר, בעסער נישט דארט ווי ס'איז אנגעצייכנט, אזוי איז עס נאך ווייניגער נישט קיין מחתך ומידה, איך דארף נישט האבן די מאס יענע מאס, מ'רייסט ווייל אונז נעמען אראפ, בפרט אויב מ'טוט עס באופן שינוי וועט ער האבן נאך א תרתי דרבנן, בעסער עס טון מיט א שינוי, און איינמאל ס'איז א דרבנן, ווער רעדט נאך תרתי דרבנן, וועט זיין די כלל פון גדול כבוד הבריות שדוחה. אויב איז ער אינדערהיים און ער האט געקענט אנגרייטן פון פאר שבת, ברענגט די משנה ברורה אויף א ענליכע שאלה לגבי די אבנים, איז דא פוסקים וואס זאגן ניין, ס'איז נאר בשדה זעהט מען די משל אין די גמרא ווייל פונקט איז ער געקומען אדער אין א מקום ציבור וואס ער קען נישט אנגרייטן ווייל א צווייטער וועט עס אוועקנעמען, ביי זיך אינדערהיים איז שוין א שאלה אבער די משנה ברורה למעשה ברענגט אז ס'איז דא מקילים, יש פוסקים וואס האלטן אז מ'מעג אזוי אויך מיקל זיין. רעדנדיג פון די בית הכסא איז דא נאך א שאלה, למשל אראפלאזן די וואסער ווען ס'איז דא פליגן, זומער, קאנטרי, דאס איז א זאך וואס מ'זעט אין שבט הלוי נאך כמה תשובות אין דעם, וואס מ'מעג עס טון למען כבוד הבריות, כאטש אפילו ער גייט יעצט אראפלאזן לעבעדיגע פליגן, עס איז דא שאלות פון צידה, פון טלטולת נשמה, מ'מעג עס טון, ס'איז דא דא נאך א צירוף פון דבר שאינו מתכוין, אבער דאס קומט שוין אריין פון פסיק רישא הגם ס'איז לא ניחא ליה, ער וויל פטור ווערן פון די פליגן אבער ס'איז לא ניחא ליה זיי צו הרג'נען, פסיק רישא לא ניחא ליה, אונז נעמען אן אז אפילו די גאנצע הרג'ענען די פליגן איז נאר א מקלקל, ער דארף עס נישט האבן, איז עס נאר א דרבנן, הייסט עס פסיק רישא דלא ניחא ליה בדרבנן, איז אויך שטייט אין פרי מגדים אז מ'איז נישט לכתחילה מיקל נאר ווען ס'איז תרתי דרבנן, דא איז נישטא קיין תרתי דרבנן, אבער לאמיר צוקומען צו די כבוד הבריות חלק ווייל מ'רעדט א שאלה פון א בית הכסא און די פליגן דאס וואס דו גייסט הרג'ענען איז בצירוף וועגן א כבוד הבריות, קען מען מיקל זיין אפילו ס'איז פסיק רישא לא ניחא ליה בחדא דרבנן איז אויך גוט. אויפשטאפן א בית הכסא וואס האט זיך פארשטאפט וואס דאס איז א ברייטע שאלה וואס די פוסקים טוען דורך וואס דאס קומט אויך אריין צו אונזער היינטיגע נושא פון כבוד הבריות. ס'ווערט דערמאנט אין שולחן ערוך אויף די דעמאלטסדיגע מושגים א צינור שעלו בו קשקשים ועשבים, קשקשים מיינט שטיקעלעך ס'קען זיין שטיינער ס'קען זיין שמוץ, בלאטע. אין שולחן ערוך שטייט מען קען עס אויפשטאפן אבער נאר בשינוי, ממעכן, ער דארף עס צוקוועטשן. איז דא טוט זיך אין די פוסקים וועגן דעם, וואס איז די שאלה בכלל? שאלה פון בונה, די בית הכסא מחובר צו די בנין, ס'איז א חלק פון די קרקע, דו בויסט ווייל דו האסט יעצט מתקן געווען אדער תיקון מנא, למעשה איז דא. די דעברעצינער רב האלט אז ס'איז מותר. די באר משה האט א לאנגע תשובה מיט א שטארקע כח די היתר איז נישט קיין שום פראבלעם, די וואס איז מחמיר איז סתם א טועה. א שארפע תשובה לקולא. און אפילו די סנעיק צו סנעיקן וואס איז דא וואס האלט אז דאס איז שוין מער מעשה אומן איז ער אויך מתיר. ס'איז דא חולקים. די אנגענומענע מיינונג פון רוב גדולי הפוסקים צווישן זיי רבי שלמה זלמן אויערבאך א תשובה מנחת יצחק איז אז אויב ס'ווערט פארשטאפט א בית הכסא איז בעסער אויב מ'קען רופן א גוי אדער עס אליין מאכן בשינוי. אויב מען קען נישט, גדול כבוד הבריות שדוחה. מען דארף עס קודם מאכן א איסור דרבנן, אויב ס'איז א איסור תורה קענסטו גארנישט טון. ס'איז נאר א איסור דרבנן, רופן א גוי דאך אוודאי נאר א דרבנן. א plunger הייסט נישט קיין מעשה אומן האלט די מנחת יצחק. אויב ס'איז אזוי פארשטאפט, אזוי נישט פארשטאפט אז מיט איין plunger דו געסט סתם אפאר מאל קען זיך עס אויפשטאפן, איז עס נישט געווען אויס כלי יעצט צוריק כלי. ס'איז נישט אזוי, ס'איז א שאלה במציאות וויאזוי מען קוקט עס אן. רבי שלמה זלמן אויערבאך האט מתיר געווען. די משנה הלכה שרייבט אז ער איז געווען אין ארץ ישראל, איז ער אריין פרעגן ר' שלמה זלמן אויערבאך היתכן ביסט מתיר, עס איז א שאלה פון תיקון מנא, זאגט ער איך בין מתיר אבער איך האב געהערט ר' עובדיה יוסף איז מחמיר, און וויבאלד ס'איז א שאלה פון א דאורייתא האט ער אנגעהויבן צו קווענקלען אין דעם, אבער ס'איז זיכער על הלכה בלייבן זיי רובם ככולם פון די גדולי הפוסקים אז לעת הצורך אויב ס'איז נישט דא פונקט א גוי איז זאל מען עס מאכן, אז מ'קען עס מאכן באופן שינוי איז אוודאי גוט ווייל ס'איז נאר א איסור דרבנן וואס איז נישט קיין מעשה אומן, ס'איז סתם געפלאנדזשעט, ווי זיי רופן עס א פאמפע הייסט עס אין ארץ ישראל, וויאזוי ס'זאל נישט זיין. די snake האט מען געזאגט אביסעלע הארבער, ס'קען זיין מער מעשה אומן, אבער דער וואס וויל זיך פארלאזן אויף די באר משה אין תשובה אין סימן כ"ח קען זיך פארלאזן, דאס איז בנוגע ווייטער מענין לענין פון כבוד הבריות. א מענטש איז געבליבן שטעקן אין א elevator שבת, אזא שאלה, דא א תשובה ספר תשובות ישראל פון א היינטיגע, און ער קען מיט א קנעפל קען זיך עפענען די טיר, אבער ס'איז א איסור דרבנן, לכאורה, חילול שבת. מ'קען רופן א גוי, יא ס'איז א צורך, מ'מעג רופן א גוי, אויב קוועטשן איז נאר א איסור דרבנן, אמירה לעכו"ם איז אויך א דרבנן, ס'איז שבות איז שבות לצורך מעג מען. אויב א קינד איז stuck אינעם elevator, מעג מען עס גלייך עפענען. אפילו א גדול, אפילו א איסור תורה, ס'איז אנגענומען אז עס איז פיקוח נפש. און ווען א קינד האט פחד, א פחד פון היסטעריע, ווען ס'גייט אריין די גדר, איז פיקוח נפש. ס'איז לאו דווקא א קינד, אן ערוואקסענע מענטש אויך וואס מ'ווייסט לויט conditions, לויט די אומשטענדן אז ער איז אזוי, און דאס קען ברענגען אפילו עד כדי מיתה, דאס איז אנגענומען אין די פוסקים. אבער לאמיר זאגן אן ערוואקסענע מענטש וואס סתם ס'איז א צורך, ווארט ביז א גוי וועט קומען. אליין צו טון. יעצט אויב למשל ער דארף ארויסגיין, קומט אריין כבוד הבריות, ער וועט ווארטן ביז א גוי קומט 4 שעה, מעג ער קוועטשן דעם קנעפל. פארוואס? ווייל נאכאמאל, ער טוט א איסור דרבנן, טוט ער עס מיט א שינוי איז א תרתי דרבנן, גדול כבוד הבריות דוחה איסור דרבנן. א בית הכסא וואס ווען מ'גייט אריין צינדט זיך אן א לייט. דאס איז מעשים בכל יום. זאגט ר' אלישיב אויב ס'איז נישטא קיין צווייטע מעגסטו אריינגיין דארט. גדול כבוד הבריות אנצינדן א לייט איז נאר א איסור דרבנן אן אריינצוגיין אין די עצם שאלה פון מיין אריינגיין און אנצינדן אבער די לעקטער אליין פלורעסענט רוב לעקטער היינט איז נאר איסור דרבנן ס'איז נישט די אמאליגע bulbs זענען געווארן אש און ס'איז געווארן הייס און ממילא איז נאר איסור דרבנן כבוד הבריות די שאלה נאר ארויסצוגיין ס'גייט זיך נאכאמאל אנצינדן די לעקטער. וואס די כבוד הבריות? זאגט ער אויב ס'איז א צורך גדול מעגסטו ארויסגיין, און אויב יעצט איז שבת אכט אזייגער אינדערפרי און דו גייסט דא ווארטן ביז מוצאי שבת, זאגט ער מסתם הייסט עס אויך צורך גדול, דאס אליין די צורך גדול אז מ'גייט זיצן דארט איינגעשפארט, און אפשר איז עס כבוד הבריות אויך א מענטש זיצט דארט אין דעם פלאץ, ער זאגט נישט אז ס'איז כבוד הבריות אבער די ווארט צורך קומט אריין דארט. למעשה, ווי נאך אז מ'רעדט אין הלכות שבת, אמירה לעכו"ם האט מען שוין דערמאנט, אמירה לעכו"ם מעג מען נאר טון ווען ס'איז א שבות, ווען דו האסט א דרבנן'דיגע איסור וואס דו ווילסט אז די גוי זאל טון ווערט עס א שבות, די שבות לצורך, צו זאגן א גוי טון א תורה'דיגע איסור, איז א שיטת בעל העיטור נאר לצורך גדול אויף זיין א עכטע היתר, למען כבוד. הבריות, מעג מען הייסן א גוי טוהן אפילו א איסור תורה? א מענטש האט געהאט א קיטל יום כיפור, ער איז ארויסגעגאנגען מיט דעם, עס איז שמוציג געווארן. די שואל ומשיב האט א תשובה וועגן דעם, עס איז ניכר, עס איז א עכטע כבוד הבריות שאלה, זאגט ער מען קען עס געבן פאר א גוי זאל עס וואשן אין יום כיפור, יעצט וואס איז וואשן כיבוס איז איסור תורה, זייט ווען מעג מען טוהן נאר איין שבות, איז נישט קיין שבות די שבות, ווייל ס'איז כבוד הבריות. צו ר' משה בראנדסדארפער שליט"א אין ספר היכל הוראה איז אנגעקומען א שאלה, בשעת עפעס א שבת שבע ברכות, די שוועסטער פון די כלה, עפעס א שטיקל gum האט זיך צוגעקלעבט צו די האר, און זי איז אין די שידוכים עלטער, און ס'איז זייער נישט באקוועם, און מ'קען עס נישט פאר וויפיל מ'וויל, ס'מאכט נאר ערגער, מער האר ווערט פארקלעבט דארט, די איינציגסטע עצה איז אפשניידן יענע קליינע הארעלע, צו מ'מעג רופן א גוי עס אפשניידן. א איסור תורה, אבער דורך א גוי, זאגט ער מען מעג, אויב ס'איז נישטא קיין אנדערע וועג, מעג מען, ס'כבוד הבריות. אין תשובת מנחת חן פון הרב עלבוים ברענגט ער, בנוגע פרויען וואס ווילן זיך מתיר זיין אז פרייטאג צו נאכט זאל מען דורך א גוי זיך באשמירן מיט makeup ווען משום געוויסע סיבות האט מען געמוזט אראפנעמען די makeup פריער, און זיי פאררופן זיך אז ס'איז כבוד הבריות, און ער גייט ארויס זאגט ער ניין, כבוד הבריות מיינט בושה. און דאס איז נישט בושה, דאס איז נישט געשמאק, ס'איז אי נעימות רופט ער עס אן, ס'איז א אי נעימות, ס'איז אומבאקוועם, אבער ס'איז נישט בושה. יעצט, מ'דארף האבן א שיעור אין פסיכילאגיע איבער peer pressure וכדומה, מענער, פרויען, אין וועלכע סביבה געפינט זיך, ס'דא אזויפיל אין די פיפטע חלק שולחן ערוך אין דעם, אבער יעדע רב און יעדע מורה, און יעדער וואס וויל אליין אלס ירא שמים דורכטון די זאך, ווי אונז האבן פריער דערמאנט פון משנה ברורה אז יעדער מענטש באשר הוא שם, האט געוויסע זאכן וואס קען מאכן ערגער, עס קען מאכן בעסער, נו גיי פרעג א דעת תורה און זאג, זאג נישט קיין ליגנט, אבער זאג די אמת אזוי דו שפירסט, אמאל קען מען זען ס'גייט אריין די קאטעגאריע פון ממש כבוד הבריות וועט עס זיין מותר. און ס'האט מען פריער דערמאנט, תשעה באב גיין מיט שיך, מ'מעג, ווען ס'אויף די גאס, כבוד הבריות, ס'לגנאי. א מענטש זאגט מיך גוט מארגן, תשעה באב, טאר נישט זאגן גוט מארגן, אבער אויב האט מיך געזאגט וועגן כבוד הבריות, דאס איז שוין דרכי שלום, אבער ס'איז אזא cousin מיט כבוד הבריות, די זעלבע געדאנק, מעג מען בשפה רפה מעג מען ענטפערן. א מענטש איז געקומען סוכות אין בית מדרש, שחל בשבת, מיט א גרויסע לולב און אתרוג, ער האט פארגעסן אז שכח עיקר שבת, ער קומט פרעגן א שאלה צו ער מעג עס שנעל גיין באהאלטן, ער וויל זיך באהאלטן פאר בושה אבער די אתרוג וויל ער זיכער באהאלטן, און ס'טילט מוקצה יעדע מינוט, איז ווילאנג ער האלט עס נאך, איז פשטות גיין זוכן א פלאץ, איינמאל מ'האלט מוקצה מעג מען שוין גיין, הגם דאס איז אויך נישט פשוט ווייל ס'איז מוקצה מחמת גופו, איז דא א משנה ברורה וועגן דעם, אבער לאמיר זאגן ער האט שוין אראפגעלייגט אויפן טיש, ער האט זיך שוין באקוועם געמאכט און נאכדעם קומט איינער צו יענקל גוט שבת, וואס איז מיט די לולב? ווי אוי ווי קען איך עס באהאלטן? ער וויל עס נאכאמאל אויפהייבן, איז דא איינער פון די פוסקים בינינו וואס איז דן אין דעם אז אפשר מעג מען טלטול מוקצה דאך טאקע די קלאסישע משל אין שולחן ערוך וואס האט מען געהאט לגבי קינוח בית הכסא טלטול אבנים איז מטלטל מוקצה ווייל ער האט בושה, די שאלה וואס מיינט בושה? א מענטש קען דאך פארגעסן, א מענטש איז דאך נאר א מענטש, אבער פאר אים אויב ס'מיינט א שטארקע בושה אפשר איז דא א היתר. א רב האט פארגעסן צו ציילן ספירה. ווען א פריוואטע citizen פארגעסט צו ציילן איין טאג ספירה איז נישט געפערליך, ער שאקלט זיך ווייטער די נעקסטע נאכט ביי ספירת העומר צו מיט השם אלוקינו צו אן השם אלוקינו. די רב, פונקט צו זיין מזל האט מען געמאכט אזא מנהג ישראל, די רב זאגט עס הויך, וואס קען ער טון, ער דארף יעצט ליידן, אבער אפשר דארף ער נישט ליידן, אפשר אלס גדול כבוד הבריות, נאך כבוד רבנים און כבוד התורה אויך, אפשר מעג מען עפעס מאכן פאר אים, זאגט רב וואזנער יא. א תשובה אין שבט הלוי, ער זאל ווייטער ציילן מיט א ברכה, כבוד הבריות. מען דארף געדענקען, ווען ס'וואלט געווען א עכטע ברכה לבטלה שאלה, וואס דאס איז א מחלוקת ראשונים פאר זיך צו זאגן א ברכה לבטלה צו ס'איז לא תשא אדער נישט, ווייל ער זאגט נישט סתם השם אלוקינו, זאגט ער ברוך אתה געלויבט ביסטו, ער זאגט עס בנוסח הודאה, איז א מחלוקת צו דאס איז א איסור תורה, א איסור דרבנן זיכער דא, אבער אפילו אויב ס'איז א איסור תורה זאגט ער וויבאלד רוב ראשונים האלטן אז יעדן טאג איז א מצוה פאר זיך, אונז טוהן מיר על פי שולחן ערוך אז מ'איז מחמיר אז ס'איז תמימות תהיינה איז איינס, אבער בעצם האלטן און ביי חסידים דארף מען וויסן, האט מען סתם אזוי אנגענומען, ביי חסידים לכאורה וויל מען נישט פארגעסן, אבער אויב מ'האט פארגעסן, על פי די בעל שם טוב, די דברי חיים האלט אזוי, נאך אנדערע תלמידי בעל שם טוב, ציילט מען ווייטער מיט א ברכה אפילו מ'האט אינגאנצן פארגעסן, אבער מ'טאר עס אפשר נישט זאגן הויעך ווייל אין שולחן ערוך שטייט נישט אזוי, אבער דא הרב וואזנער האט א היתר פאר א רב, די בית הלוי האט אמאל פארגעסן צו ציילן ספירה, האט ער די נעקסטע נאכט געציילט מיט א ברכה, אבער האט געשטעלט איינעם און געזאגט דו טו מיר א טובה צייל נישט היינט איך וועל דיך מוציא זיין, צייל איך פאר דיר א עצה. על כל פנים, ס'איז ווייטער כבוד הבריות, רעדנדיג פון כבוד הבריות ביי א רב, איז דא אמאל אזא זאך אז אויב מען מעג עפעס מוותר זיין און מיקל זיין שדוחה, ר' אלישיב האט אמאל מכשיר געווען א גט וואס איז געווען עפעס נאר בדיעבד כשר, כדי נישט מבזה צו זיין די רב המתיר. דער וואס איז די מכשיר אויף די גט, די מסדר הגט, עס וואלט ארויסגעקומען א בזיון פאר אים. איז אויב פארשטייט זיך ס'איז עכטע פסלות, חלילה מ'שפילט זיך מיט אשת איש, וויבאלד ס'איז געווען א בדיעבד זאגט ער גדול כבוד הבריות שדוחה. ר' משה אריה פריינד האט פארציילט אז מ'זאגט נאך אז ר' משה קליערס, דער רב פון טבריה, איז אמאל געווארן פסול די עירוב, אינמיטן שבת האט מען באמערקט אז ס'איז פסול די עירוב, און ער האט געזאגט מ'זאל קיינעם נישט אויסזאגן, מ'זאל ווייטער טראגן, ווייל מ'גייט פארשעמען דעם רב וואס איז מכשיר די עירוב. און ער זאגט, שווער צו גלייבן אזא מעשה. ר' משה אריה פריינד פלעגט עס פארציילן, ער האט געזאגט ס'איז שווער צו גלייבן, איז מכשיל, איז אויב מ'רעדט, די שאלה איז וואס די מציאות איז. ס'קען זיין ער איז געווען רב אין טבריה, אין טבריה איז דא א גמרא אין מגילה דף ו' אז ימה חומתה, די ים נעמט עס ארום, די גמרא רעדט לגבי מוקף חומה, אבער ס'איז דא עפעס א רעדע אין די פוסקים צו ס'מאכט עפעס לייכטער, ס'איז נישט די אפיציעלע די כשר'ע עירוב, אבער אז ס'איז שוין נישט קיין איסור תורה, ס'איז נאר א שאלה פון כרמלית רשות היחיד, אז ס'איז א איסור דרבנן, איז כ הגם ס'איז בקום ועשה, אבער ס'איז יענעמ'ס קום ועשה, יענער וואס טראגט ווייסט נישט, איז גיימער צוריק אביסל צו די שמועס ווי איך ווייס יא יענער ווייסט נישט, אבער לאמיר נישט פארקריכן, אבער די געדאנק איז אז ס'קומט צו א רב, איז דא אמאל עפעס א געוויסע, אבער כבוד הבריות מיינט נישט דווקא רב, ס'מיינט באופן כללי. ס'איז דא למשל א ספר חמדת אריה פון א תלמיד פון חתם סופר וואס ער זאגט אז חייב איניש לבסומי בפוריא עד דלא ידע, זאגט ער מ'זעט געוויסע גדולים וואס האבן עס נישט געטון, זאגט ער קען זיין חייב איניש איז א חיוב, און אפילו מ'האלט נישט אז מ'קען מיט שלאפן יוצא זיין וכדומה, אבער גדול כבוד הבריות וויבאלד פאר א רב פאסט נישט אז זאל ווערן אנגעשיקערט, פאר אים איז דאס נישט כבוד הבריות, איז דוחה א חיוב דרבנן, חייב איניש לבסומי, טאקע שטייט חייב אבער ס'נאר א דרבנן. ס'איז אביסל אינטערעסאנט צו זאגן, ווייל דאס איז דאך די מצוה. די מצוה איז דאך דאס. יא, מיר פאסט נישט צו טון די מצוה. ווען ס'איז דא א מצוה וואס מ'קען טון באופן מכובד און יעצט איז א מצב ווי איך גיי עס טון ווען איך שעם מיך. ווי אונז האבן דערמאנט די אלע משלים דא. אבער די חזל ווייסן זייער גוט וואס מיינט א שיכור. איך וויל יעדער זאל זיין א שיכור. שטייט נישט במה דברים אמורים בעמך, אבער ביי רבנים נישט. שטייט נישט אזוי. זעט אויס ס'גייט בצירוף מיט דעם אז ס'איז דא אפשר נאך וועגן וויאזוי מ'קען ישתה יותר מלמידה אדער זיך צו לייגן שלאפן וכו', אבער ס'איז אזא געדאנק, אסאך גדולי ישראל האבן יא מקיים געווען די חייב איניש, ס'איז נישט קיין בושה, דאס איז וואס די חזל ווילן. אבער ס'איז דא פארשידענע זאכן, ס'ווערט אביסל שפעט אבער חזל זעט מען שלא לבייש את מי שאין לו, מ'מאכט א לוויה מ'זאל נישט וויסן, איז תכריכים האט מען מתקן געווען יעדער זאל האבן די זעלבע תכריכים, נישט איינער שיין איינער ווייניגער, ס'איז בושה, ס'איז כבוד הבריות, מ'רעדט שוין פון כבוד המתים, ס'איז יקרא דחיי יקרא דשכבי, אין תשובה חתם סופר איז דא א תשובה, איינער האט זיך נעבעך גענומען דאס לעבן, זאגט ער כאטש אפילו אין מתאבלין עליו, אבער וועגן כבוד הבריות, וועגן די בושה פון די משפחה זאל מען מאכן געהעריג אלעס, ווייל אזוי וועלן מענטשן זאגן אה מסתם האט ער זיך נישט גענומען דאס לעבן, אז דער רב האט געהייסן זיצן שבעה, מסתם איז אלעס געהעריג, דאס איז, מ'זעט די פוסקים בינינו בכלל מ'זאל נישט וויסן אבער זענען מיקל לגבי קובע זיין מחוץ לגדר, אז מ'נעמט אן אז ס'איז שלא לדעת מיינט מאבד עצמו לדעת, ס'איז שלא לדעת, בקיצור, ער פירט אויס דארט די תשובה זאגט ער כאטש אפילו הלכה כדברי המיקל באבל, אבער אין הלכה כדברי המיקל בכבוד בני אברהם יצחק ויעקב. עס מיינט מ'וואלט געדארפט זאגן אז מ'זיצט נישט קיין שבעה, המיקל, אבער מ'טאר נישט מיקל זיין בכבודן של ישראל און ס'איז נעבעך גענוג צער און בושה פאר די משפחה אזוי ווי ס'איז, אבער מ'זעט ווייטער א אויסנאם פון גדול כבוד הבריות. די מהרשל ברענגט אז ס'איז דא מענטשן וואס בשעת ס'איז בינו לבינה און זי איז בימי וואס איז איננה טהורה, איז וויבאלד זיי זיצן צווישן מענטשן פירן זיי נישט די אלע סימן קצ"ה פארשידענע הרחקות ווייל משום הבושה, און מ'טאר עס נישט טון. און ס'איז א געפערליכע זאך אזוי צו טון, און די ב"ח ברענגט עס, און די ש"ך ברענגט עס, און די דרישה ברענגען די מהרש"ל, אז ס'איז נישטא קיין היתר ווייל איך בין צווישן מענטשן, און באמת אין אגרות משה איז דא א תשובה פון ר' משה פיינשטיין וואס איינער פרעגט אים צו מ'מעג וועגן גדול כבוד הבריות אז מ'שעמט זיך מ'דארף איבערגעבן א קינד פונקט אין א מצב אזא מאדנע מאמענט ווי יעדער זעט צו מ'מעג עפעס מיקל זיין, נישט נאר וועגן גדול כבוד הבריות ווייל ס'איז נישטא קיין קירוב הדעת דא אויך נישט, די גאנצע הושטה מידו לידה ברענגט קירוב הדעת, אז ס'איז צווישן מענטשן אפשר איז אנדערש. איז ר' משה פיינשטיין אויסער די ערשטע חלק פון אז קירוב הדעת איז שייך אפילו צווישן מענטשן זאגט ער שעמען זיך, ס'איז דא אזא היתר פון כבוד הבריות, אין סימן קצ"ה על הרחקות בפשטות נאר דרבנן, הגם לא תקרבו לגלות ערווה, עכטע הרחקות פון חיבוק ונישוק איז א מחלוקת ראשונים, אבער די אלע קליינע הרחקות איז נאר א דרבנן, און ממילא הער איך דיין טענה וואס וועגן בושה ווילסטו קענען באקומען א היתר, אבער איך זעה נישט די מקום לבושה, א סוד אין גאנץ בראד, יעדער ווייסט, כך היא דרכו של עולם, און דאס איז עס. ס'איז דא ימים טהורים און ס'איז דא פארקערטע. ממילא דארף נישט האבן איי די וואס היטן נישט קיין תורה ומצוות פון זיי שעמסטו דיך? דארף זיך נישט שעמען פון זיי. רב וואזנער האט א היתר אז מען קומט צווישן עלטערן, מען קומט צו משפחה, זאל מען נישט דארפן לייגן א היכר ווען מען זיצט ביי די סעודה, ווייל ס'זיצן נאך מענטשן דארט, קען מען זיך פארלאזן אויף די ראשונים אז צווישן אנדערע מענטשן. די חזון איש האט א היתר אז מען פארט צוזאמען אויף א באס, למשל א שטאטישע באס, מעג מען זיצן די מאן און ווייב אפילו אין די טעג צוזאמען אפילו אויב ס'איז נישט דא קיין דבר המפסיק אויב ס'איז נישט שייך זאגט ער ווייל ס'איז א דבר ש וואס מען קען כמעט נישט עומד זיין, מען דארף אכטונג געבן זי זאל זיצן ביי די פענסטער זיך צורוקן אינגאנצן ער זאל זיצן מער ווי וואס מען רופט ביי די aisle ביי די פרשת דרכים און ער זיך אוועקבייגן מצדא דצדודא און זאגט ער ווייל אויב נישט איז א זאך וואס מען קען נישט אויב וואלט עס געווען א עיקר הדין אבער ער זאגט וויבאלד די ווארט איז דאך הרחקה. איז ווייטער, ס'איז בצירוף אז מ'וועט אין אכט נעמען די אלע זאכן איז אביסעלע געבויט אויף גדול כבוד הבריות. געבן די האנט פאר א פרוי, חלילה וחס, מ'טאר נישט. איז דא די סטייפלער גאון אין קריינא דאיגרתא ברענגט ער אז איינער וויל מחלק זיין אז ווען די פרוי האט אים געגעבן די האנט איז שוין מלבין פני חברו און ס'איז גדול כבוד הבריות איז גייסטו אים מבזה זיין און מבייש זיין ברבים, אפשר איז דא עפעס א היתר. נו, א ערליכע איד טראכט נישט אפילו ס'דא אזא היתר, מ'רעדט פון א שאלה פון יהרג ואל יעבור. אבער וואס איז טאקע די ווארט? וואס איז מיט גדול כבוד הבריות? איז פשוט, אויב מ'רעדט פון א איסור תורה, וואס דאס איז א גרויסע מחלוקת ראשונים צו קירוב לאישה שלא בדרך חיבה ותאווה נאר סתם מפני הנימוס, צו ס'איז אסור מן התורה, אויב ס'איז אסור מן התורה און די סטייפלער און די חזון איש אלעמאל אנגענומען אז ס'איז לא ימלט מ'זאל נישט צוקומען לידי הרהור לידי תאווה ממילא ווערט עס אלעמאל לידי תאווה איז דאך א איסור תורה בקום ועשה קומט נישט אריין גדול כבוד הבריות ס'איז בקום ועשה ער גייט טון א פעולה ס'איז א נסיון וואס געוויסע ביזנעס לייט האבן ס'האט מיר געזאגט אמאל א שיעור דא צען יאר צוריק אין די נושא הושטת יד לנשים בהלכה. מ'קען מאכן א גאנצע שיעור פון דעם ווייל ס'איז דא אסאך מקורות אין דעם, און מאנכע האבן געזאגט בשם ר' משה פיינשטיין עפעס א געוויסע תקופה אז ער האט מתיר געווען. ס'איז דא אין אגרות משה דריי תשובות וועגן דעם, אין איין פלאץ געט ער א זאג בני תורה דארף מען אכטונג געבן, איז דא וואס האבן געריטן אויף דעם, אה, נאר בני תורה, מ'האט שוין געמאכט דיוקים. ר' משה אין ספר מסורת משה האט ער געזאגט אמאל פאר א רב אז ער פארקויפט די חמץ פאר א גוי, איך זעה נישט קיין פראבלעם צו מאכן א האנטשלאג, אזוי האט ער געזאגט פאר איינעם, אבער דאס איז נישט א זאך וואס איז געשריבען אין א תשובה, ער האט אליין ווען מ'האט אים מעורר געווען מחמת די פיפטע חלק שולחן ערוך מחמת אלעס ארום, האט ער ווי מ'זאגט צוריק גענומען זיינע ווערטער אביסל, אבער ס'גייט אריין בגדר פון זאכן וואס איז נישט משום חיבה נאר ס'איז א נסיון פאר מענטשן וואס זענען אין די פרנסה און די ביזנעס וועלט און אמאל ס'איז דא עצות אויף דעם אבער אונז דארף מען געדענקן גדול כבוד הבריות שדוחה קומט נישט אריין דא ווען מ'רעדט פון א שאלה פון א איסור תורה פון יהרג ואל יעבור אין דייטשלאנד איז געווען פלעצער מ'האט אביסל מיקל געווען אין דעם ס'איז געווען רבנים וואס האבן אביסל מיקל געווען אין דעם. רבי חיים עוזר שרייבט אין א בריוו אז די אלע רבנים וואס האבן מיקל געווען אין דעם איז זענען שפעטער פארזינקען געווארן, מען האט געזען, ער מיינט צו זאגן סתם זייערע קינדער צו אייניקלעך, מען האט געזען אז ס'האט נישט געטויגט, ס'דא א רב א תלמיד פון רבי שמשון רפאל הירש וואס ער שרייבט אז ער טוט לעת הצורך וועגן בושה מעג מען, געבויט אויף א ש"ך. די דייטשע רבנים פלעגן גיין מיט הענטשקעס, מיט ווייסע הענטשוך, פשטות איז ווייל דאס איז א וועג אזוי ווי מען זעט די מלכה אין ענגלאנד איז געגאנגען אזוי, ס'איז געוויסע קולטורן האבן דאס, אבער ס'איז יש אומרים אז ס'איז געווען וועגן דעם אז ס'איז אויסגעקומען אז מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, כאטשיג איז זיין בהפסק בגד. די בן איש חי האט געבענטשט אמאל א פרוי איבער די קאפ, און די פרוי האט געזאגט פארוואס דער די חכם די רבי זאל ארויף לייגן די הענט אויפן קאפ, האט ער געזאגט ווען דו צינדסט שבת לעכט, דו מאכסט אזוי ארום די לעכט, וואס לייגסטו נישט אריין די הענט אין די לעכט? אה ווייל ס'פארברענט, זאגט ער, און א אישה, נגיעה באישה פארברענט, ס'פייער, יא הרהור נישט הרהור, מ'טאר עס נישט טון. למעשה איז דא עצות, א מענטש קומט אמאל א ביזנעס מיטינג וכדומה, און די פרוי שטרעקט אויס די האנט, איז דא וועגן וויאזוי, איינער זאגט ער נעמט ארויס גלייך א ביזנעס card און ער געבט איר. מ'דארף, די עיקר איז די מאמענט, יענע רגע וואס מ'זוכט, איך ווייס איך קען נישט אנהייבן זאגן יעצט לאנגע דרשות, איך בין רעלידזשעס וכו', מ'דארף, אדער האלט מען די הענט וואס איינער האלט א טאשקע, און ער האלט עפעס אנדערש, קודם די הענט זאלן נישט זיין פריי, איז דעמאלטס האט ער חבי כמעט רגע די אבות זיין מ'לייגט אראפ און הייבט אן מסביר צו זיין אז אונז אלס רעספעקט פאר די פרויען גיבן אונז אכטונג נישט אנצורירן א פרוי, זאל זיין באשיצט, אין די היינטיגע וועלט און פרויען זענען נישט באשיצט, ס'דא מ'דארף האבן בדרך חכמה וויסן וואס צו זאגן וויאזוי צו זאגן, די פאנאוויטשער רב איז אמאל געווען סוף נאך א אסיפה נאך א דינער לטובת פאנאוויטשער ישיבה, איז געווען עפעס מאדערענע פרויען איינער איז צוגעקומען געבן די האנט, האט ער גלייך געזאגט, בשום אופן, אונז גיימער זיך נישט געזעגענען, אונז דארף מען זיך טרעפן ביי נאך א דינער. אזוי האט ער פארפירט, מען דארף האבן, דער אייבערשטער גיבט סייעתא דשמיא, אבער דאס איז נאכאמאל גדול כבוד הבריות, קען מען נישט זאגן אין אזא פאל. די צייט ערלויבט נישט, אבער ס'איז דא אין די נושא פון לא ילבש, צו א מענטש מעג זיך פארבן, א מענטש, א יונגע בחור, ס'איז אים ווייס געווארן די פיאות, אנגעקומען אזא שאלה, די שאלה ווערט דערמאנט אין פריערדיגע תשובות. וואס איינער האט ארום געשיקט צו אסאך גדולי ישראל די שאלה פון איינער וואס איז אים ווייס געווארן א האלבע בארד און א האלבע פאה, די שאלה פון לא ילבש ווייל מאכן ווייס אויף שווארץ אויסזעהן יונגער איז א מנהג נשים, ס'איז א דרך פון פרויען. למעשה די ב"ח האלט מען מעג עס טוהן די אלע זאכן ווייל ער וויל נישט אויסזעהן ווי א פרוי, ס'איז נישט כוונתו להתדמות, ער וויל נאר למנוע בושה, איז דא קומט אריין גדול כבוד הבריות, למעשה איז דא א גרויסע מחלוקת, ר' אלישיב איז שטארק מחמיר אין דעם, אפילו אויף א קטן מען טאר אים נישט פארבן. מען קען פארבן אלעס ווייס אויב מען וויל, א מענטש וויל נישט אויסזען האלב האלב, אלעס ווייס, אויב ס'איז בעסער ווי האלב און האלב, ווייל דאס מעג מען דאך, אבער וועלן אויסזען יונגער, רב שטערנבוך האט א תשובה לגבי א חתן מיט שידוכים, ס'גייט אים נישט א שידוך, זאגט ער אפילו די וואס זענען מתיר לצורך פרנסה, איינער פון די גדולים האט מתיר געווען פאר א דזשאב אינטערוויו, אז א מענטש זאגט עס איז צו אלט מ'וועט אים נישט אננעמען, מעג ער זיך פארבן ווייל ער מיינט נישט דא שיין אויסצוזען, ער דארף באקומען די דזשאב, דער בחור וואס טוט עס, אפילו ער מיינט אויך לשם שידוך ווייל אבער ער וויל שוין אויסזען שענער אויך, סאו ער איז נאך אין די יארן וואס ער טראכט פון שיינקייט ממילא ס'וועט זיין לשמה ושלא לשמה, און ממילא האט ער פון דעם מורא. למעשה איז דא מקילים, ר' משה פיינשטיין האלט היינט מעג מען דאס טון ווייל היינט איז שוין געווארן דרך אנשים בכך, מענטשן מענער פארבן זיך אויך, אזוי ווי א שפיגל שטייט אין שולחן ערוך אז א מאן טאר נישט קוקן אין שפיגל ווייל ס'איז דרך נשים בכך, פארוואס היינט קוקן יא מענער אין שפיגל? ווייל מענער האבן אנגעפאנגען אזוי צו טון, און ווער זענען די מענער וואס האבן אנגעפאנגען אזוי צו טון? דא דארף מען פרעגן די שאלה. די תירוץ איז, די ערשטע האבן עובר געווען, אדער גוי'אישע מענער האבן אנגעפאנגען צו טון אזוי, וואס זיי מעגן עס טון, איז עס שוין געווארן א דרך פון מענער, אפילו ס'איז גוי'אישע מענער, ס'נישט קיין חילוק, אז ס'ווערט א דרך פון מענער, מעגן אידן עס אויך טון, על כל פנים, בנוגע פארבן איז אויך נוגע. זאגן ליגנט משום כבוד הבריות, איך שעם מיך צו ענטפערן די אמת, איינער פרעגט מיך עפעס, גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה, מעג מען זאגן ליגנט? אויב ליגנט איז א איסור תורה, טאר מען נישט בקום ועשה טאר מען עס נישט טון, אבער רוב ראשונים האלטן אז זאגן ליגנט איז נישט קיין איסור מן התורה, וואס הייסט מדבר שקר תרחק, דאס איז נאר ווען דו בא'גנב'עסט איינעם א שקר וואס איז מזיק א צווייטן, אין א בית דין ווען דו ווילסט ארויסנעמען געלט פון איינעם, אבער סתם זאגן ווייסט איך בין נעכטן געווען אין פלארידע און ער איז נישט געווען, סתם א שקר פון דברים של מה בכך, איז נישט קיין איסור תורה, ס'איז נאך אלץ א דבר חמור, יש אומרים מדברי קבלה, א דרבנן, מידת חסידות, ס'דא פארשידענע שיטות אין דעם, אבער ליגן און שקר טאר מען זיכער נישט, לימדו לשונם דבר שקר טאר מען זיכער נישט, אבער די געדאנק איז א איינמאליגע ליגנט לעת הצורך ווייל ער שעמט זיך, איז דא וואס זענען מתיר וועגן גדול כבוד הבריות און מ'זעט רחל האט געזאגט אסף אלקים את חרפתי, פון יעצט און ווייטער אז ס'צוברעכט זיך א גלאז וועל איך קענען זאגן די בעיבי האט עס געטון, וואס הייסט קענען זאגן? ס'איז דאך ליגנט. זי האלט אז זי גייט עס מעגן זאגן, ותכחש שרה, כי יראה, ווייל זי האט זיך געשעמט. ס'שטייט אין די תורה, מ'קען זאגן ס'איז א חטא, למה זה צחקה שרה, אבער בעצם, די עצם הכחשה, ס'קען זיין שקר לצורך, אבער לאמיר צוענדיגן מיט א ווארט, גדול כבוד הבריות שדוחה, איזהו מכובד המכבד את הבריות, די וויכטיגקייט פון מכבד זיין א צווייטן איד, אינזין האבן א צווייטן איד. ר' ישראל סאלאנטער האט געזאגט ווען ס'קומט צו זאגן א גוט ווארט פאר א צווייטן, דארף מען נישט מורא האבן פון לפני עיוור, כ'האב מורא ער וועט ווערן א בעל גאווה, איך זאג אים אזעלכע גוטע ווערטער, דו זארג דיך פאר יענעמ'ס גשמיות נישט פאר יענעמ'ס רוחניות, מ'האט אמאל געפרעגט א איד נאך ראש השנה וואס האסט דיך מקבל געווען דאס יאר, זאגט ער צו זאגן מער ליגנט, וואס? זאגט ער יא, זאגט ער ס'דא מענטשן מ'פרעגט צו אינפארמאציע אויף א בחור, וואס זאגסטו אויף דער בחור, אויף איינמאל ווערט ער א איש אמת, לערנען, איך ווייס, אויף איינמאל, דא זאגט ער שקר אלעמאל, ווען ס'קומט צו זאגן גוטע ווערטער אויף אידן, אויף איינמאל ווערט ער א גאנצע א קאצקער. ער ווערט א איש אמת. איך האב מיך מקבל געווען צו זאגן אביסל מער ליגנט דאס יאר. זאגן גוטע ווערטער אויף אידן, צו אידן. גיי צו צו דיין חבר, זאג אים ער האט שיין געדאוונט, וואס האסטו מורא? ער האט נישט שיין געדאוונט. כ'האף קיינער וועט עס אים נישט זאגן, אבער ער דארף נישט וויסן, ער קען עס מיטנעמען אין קבר אן וויסן. עס קען דורכגיין נאך זיבעציג יאר. זאגן א גוט ווארט מחיה מתים במאמרים, מען קען מחיה מתים זיין מיט איין גוט ווארט קען מען יענעם אויפלעבן. און פארקערט אויך, מען זעט עס בחוש, מענטשן אמאל זיי דרייען זיך מיט ווייטאג אין הארץ, יארן שפעטער געדענקט ער, נישט פון א פאטש, פון א ציפ, נישט פון א שטויס, פון א ווארט. די בעלזער רב טייטשט האויב תמי חרבות לנצח, האויב תמי, די אויב האט זיך שוין לאנג געענדיגט, ער געדענקט אפילו נישט וואס ער האט מיט יענעם, ווייסט ער וואס חרבות, חרבות מיינט וואס ער האט געזאגט מיט די מויל, וחרב פיפיות, די חרבות איז געבליבן לנצח, ווייל א פאטש טשעפעט די גוף, א ווארט טשעפעט די נשמה, א מענטש דארף האבן אביסל כבוד, כבוד מיינט אנערקענונג, כבוד מיינט נישט גאווה, כבוד איז בגימטריא לב, ס'גייט אריין טיף אינעם הארץ. און די אמת איז מען דארף געדענקען, כבוד פאנגט זיך אן פון זיך אליין, מען דארף מכבד זיין יעדן איד המכבד את הבריות, געדענק אז דו ביסט אויך א איד, זיי דיך אליין מכבד. זיך אליין מכבד זיין מיינט נישט זיך צו באליידיגן אז מען באקומט נישט שישי, אדער אז מען האט אים נישט געזעצט לעבן אדער אפשר אינעם ארון קודש, דאס מיינט נישט כבוד. כבוד מיינט א מענטש האט א זעלבסט אנערקענונג, איך בין נישט אוועקצומאכן, איך בין נישט א מיסט קאסטן, איך בין עפעס, וויאזוי הייסט די נשמה? למען יזמרך כבוד, וואס טייטש? ס'זאל דיך לויבן, כבוד מיינט די נשמה, פארוואס הייסט די נשמה כבוד? ערה כבודי, וועק דיך אויף מיין נשמה, ס'הייסט כבוד, ווייל כבוד קומט פון גאר א איידעלע פלאץ, די תורת חיים אויף בבא קמא זאגט פאר דעם צאלט מען בושת צאלט מען אזויפיל אסאך מער ווי נזק צער ריפוי שבת, ווייל בושת איז געגאנגען טיף אין די נשמה, פארן טשעפענען א גוף צאלט מען כך וכך, פארן טשעפענען די נשמה איז אסאך מער, די אלטע פון סלאבאדקע האט געזאגט אז ווען א מענטש זאל נישט האבן בכלל קיין כבוד, ס'זאל זיין א תקופה וואס קיינער איז אים גארנישט מכבד, וועט ער פאקטיש שטארבן. וועט אויסגיין, זאגט ער, ווייל די נשמה לעבט אויף כבוד, ס'הערט זיך אביסל מאדנע, די נשמה איז דאך די רוחני חלק, די גוף זוכט כבוד, ניין? די נשמה זוכט כבוד, און כבוד מיינט נישט יעדער זאל רעדן פון מיר, כבוד מיינט א געוויסע אנערקענונג וואס אויב קיינער געט דיך עס נישט איז דא א עצה, קענסט דיך עס אליין געבן, איזהו מכובד המכבד את הבריות, זיי דיך אליין מכבד, האב נישט קיין מורא, אלס וואס אנדערע האבן געזאגט, איינער געקומען אמאל צום ראפשיצער רב, ער האט זיך אויסגערעדט אז יענער האט אים געשאלטן, גיי אין דער ערד, זאגט ער פאלג אים נישט, פאלג אים נישט. איז למעשה מען דארף געדענקען ווען מען ווערט נתפעל פון מענטשן ווען נישט, די עיקר איז א מענטש זאל גלייבן, מען מעג גלייבן אביסל אין זיך, די חזון איש האט געזאגט בימינו אלה דארף יעדע איד האבן א לעפעלע כבוד א טאג, אזוי ווי א דאזע וואס די דאקטער זאגט א לעפעלע, און מען דארף געדענקען א לעפל בשיעור חזון איש, א לעפעלע כבוד, און רב הוטנער האט געזאגט אויף דעם אז דאס האט ער געזאגט בשעתו, היינט דארף מען שוין האבן א טעלער. א טעלער אנגעפילט מיט כבוד, יעדער איינער לפי ערכו, און כ'האב געהערט אמאל פון א משפיע, און מסיים זיין מיט דעם, ער זאגט וואס מיינט מ'דארף גלייבן אין זיך, גלייבן אין דיינע קינדער, גלייבן אין דיינע תלמידים, ס'איז געווען א פלאץ מ'האט אויסגעלערנט מענטשן מאכן פליגערס, ענדזשענירן אויף פליגערס, א גאנצע א שולע מיט סטודענטן, און אמאל איז מען געקומען דארט פון דעם פלאץ, און מ'האט צוזאמגעשטעלט א פליגער, מ'האט ארויפגעזעצט אלע teachers, אלע פראפעסארן וואס האבן טרענירט די סטודענטן, האט מען ארויפגעזעצט אויף א פליגער, און מ'האט זיי געזאגט, מ'גייט מאכן א פראבע, די ערשטע מאל מ'גייט פליען מיט דעם פליגער, ענקערע סטודענטן האבן עס געמאכט. אזוי? יעדער איז אראפגעלאפן פון דעם פליגער, איינער איז געבליבן זיצן. גייט מען צו צו דעם איינעם פראפעסאר, זאג מיר, דו גלייבסט אזוי אין דיינע סטודענטן ממש אז זיי האבן געמאכט א שלימות'דיגע ארבעט, האסט נישט קיין מורא זיך צו הייבן מיט דעם פליגער? האט ער זיך צושמייכלט און געזאגט, איך קען זייער גוט מיינע סטודענטן, איך ווייס, דאס וואס זיי האבן געטון דא, די פליגער גייט זיך אפילו נישט הייבן. א מענטש דארף גלייבן אין זיך, א מענטש דארף זיך אויפהייבן, יעדער איד קען עס אלע ווערן, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קדשו, איך בין א איד, כבוד מיינט למען יזמרך כבוד, איך האב א הייליגע נשמה וואס איז חצובה מתחת כסא הכבוד, מיין כבוד איז נישט ווייל מיין כבוד ס'איז כבוד השם, ווייל איך בין א עצם מעצמו פונעם אייבערשטן ויפח באפיו מאן דנפח מדיליה נפח, און די אייבערשטער וועט העלפן בזכות וואס אונז טו מיר מכבד זיין אנדערע אידישע קינדער מיט מאכן אתערותא דלתתא, וועט ווערן אתערותא דלעילא אז דער אייבערשטער זאל אונז מכבד זיין ובכן תן כבוד השם לעמך, דער אייבערשטער וועט אונז געבן עושר וכבוד ווי מען זאגט דארט כי לך נאה כי לך יאה, דאס איז א כבוד השם אז אידישע קינדער זאלן אלעמאל האבן מכל טוב וטוב אמן סלה. אמן! שכוח שכוח געוואלדיג אה ממש א מחיה. בשם איגן שליט"א מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי אלעזר ניסן רובין שליט"א פאר די ווארעמע געוואלדיגע שיעור, יעדער שמייכלט, דאס איז די גרעסטע כבוד הבריות. אויך באדאנק רבי איציק זאלדער פאר מנדב זיין לנשמת אביו רבי משה ורבי איציק אייזיק אמו חנה ליפא בת ר' משה און רבי שי הערשקאוויץ לנשמת אמו חיה סערל בת ר' צבי די יארצייט איז מארגן כ"ג שבט. וכן בקשה מרת הקדוש ברוך הוא לזכות על פי כח רבינו מתוך מצוה שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.